'indahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Muhammad, na lôn tuan ya Rasulullah. Nyoe Muhammad tulông bi tée bak umat gata, bahwa tanah surga itu subur dan tanam-tanamannya adalah perbanyak bibitnya. Kheun bak umat gata peuleueh bibit untuk di surga, karena tanah surga itu adalah tanah yang sangat subur. Saboh riwayat geupeugah ibu bapak lôn tuan ban bandum, yang menjadi bibit di surga nanti adalah penyambung tali silaturahmi. Tameugot sabe-sabe tanyoe deh. Bék tamupake sabe-sabe tanyoe kakak. Apalagi nyoe dua malam teuk nyoe tanyoe akan pesta demokrasi. Nyoe bék na mupake-pake sabe tanyoe bang. Bék na mupake-pake. Gob meuteumé kursi tanyoe nyang mupake kon a, di ateueh a, a. Di pilihan kita boleh berbeda. Pilihan kita boleh siapa saja nyang mupake nyan peue pasai. Maka bék mupake, bék mupake-pake. Lagée nyan ya. Nyang piléh-piléh aju, mari kita sukseskan pesta demokrasi kita sama-sama, bék na karu-karu, kemudian siapa yang kita pilih terserah pada hati nurani kita sendiri. Nyan lagée nyan. Bék mupake-pake. Sabab pakon? Ngon han tamupake, ngon han tameucungom-cungom, ngon han tahana meupeugah-peugah haba, nyoe berarti kita sudah tapeusapat bibit-bibit untuk kita bawa nanti ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang di mana kita di sana nantinya akan tinggal selama-lamanya. Surga luar biasa indahnya, yang enteuk insya Allah akan lôn utarakan hana lé meubiôh, sambungan daripada yang Abi peugah. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ya, nyang ka ilée. Orang yang suka memutuskan tali silaturahmi nyoe kon di akhirat mantong meukarat, di donya pun gobnyan ka meususah. Hana timang tanyoe meunyoe mupake sabe-sabe tanyoe. Hana timang tanyoe bang meunyoe tanyoe nyoe han tapeugah haba sabe-sabe tanyoe bahan leubeh daripada 3 hari. Tajak rumoh khanuri, tajak baca samadiyah, tajak meudoa u rumoh syedara tanyoe. Apabila lam kawan nyan na ngon tanyoe inan ngon tamupake, han tateujeuet duek lé inan. Payah taduek ho laén. Susah tanyoe udeb lam donya. Bak rumoh khanuri, payah tajeungeuk-jeungeuk na jih inan beuh hana. Susah udeb tanyoe. Tapi kalau tanyoe tameugét-gét, bisa taduek sama-sama. Teukeudi putôh rukok tanyoe jeuet tapeuhabéh rukok jih. Teukeudi habéh rukok jih tasom rukok tanyoe. Nyan mangat udeb. Mangat lagée nyan. Jadi, kalau udeb nyoe sama-sama ibu, indah rasanya. Mangat. Di donya kon terasa indah, apalagi sampai ke akhirat nanti. Nyoe tamupake-pake, deuh tanyoe kalon ho laén, ijih kalon ho laén, tanyoe kalon ho, hana timang. Jadi, orang yang memutuskan tali silaturahmi, nyoe biôh ulang kaji tanyoe biôh malam nyoe. Leubeh hina dibandingkan dengan Firaun. Firaun nyoe bang santiang akai. Firaun, turi awak nyan Firaun. Hana kan? Ilôn hana ngaji. Leubeh gét bék tamuturi meunyoe model-model Firaun. Ya. Suatu ketika Firaun itu sampai tamu istimewa ke rumahnya. Tamu istimewa, bestinya, teman akrab Firaun, soe? Iblis. Firaun, teman akrab Firaun itu Iblis. Saboh bantai dua. Jadi, watée trok Iblih keunan, Fir'aun teungoh duek ateueh kursi. Layaknya seorang raja lah, ya. Kok Panama sibak teungoh dari nyan. Mak, oh, Panama Teungku, apa aku teupeue lôn pih hana inan watée nyan. Tatudoh ju ilée. Mangat bagah selesai buet tanyoe. Geutok pintoe lé Iblih. Hana jok saleuem. Peue tajok saleuem? Iblih. Di dalam pih Fir'aun. Peue payah saleuem? Kheun lé Iblih watée nyan, "Soe luwa?" Ah, hana iseuôt Iblih. Geutok lom. "Soe luwa?" Fir'aun nyan ibu bingkeng. Cit bingkeng, maka nyang bingkeng-bingkeng inoe nyang keu nyang seutôt. Nyang bagah beungéh, Fir'aun cepat sekali marahnya. Amarahnya cepat sekali memuncak. Tuhan. Bagah beungéh. Soe luwa ikot lé Fir'aun. Hana iseuôt Iblih, tungang Iblih. Beudôh Fir'aun, sakét até Fir'aun, dibeudôh jak buka pintoe. Nyoe kon sakét até Fir'aun, nyoe kon puayang-puayang tuha nyoe. Buka pintoe, ikeuneuk tampa sigoe lé Fir'aun, ban ikalon Iblih. Meuteun apa Fir'aun, "Oh, kah, Blih." "Hooh," ikheun lé Iblih. "Peue cit hana kaseuôt watée lôn peugah soe?" Ikheun lé Iblih watée nyan. "Fir'aun, peue cit kapeugah kah Tuhan lé, meulôn i luwa hana kateupeue. Tuhan nyan jiteupeue peue nyang na lam alam, peue nyang na di luwa alam. Tuhan nyan geuteupeue peue nyang deuh, peue nyang teusöm. Sineuk binatang itam yang berada dalam batu hitam, berada di dalam gelapnya malam. Tuhan geuteupeue na binatang nyan inan. Lôn likot pintoe hana kateupeue, nyan Tuhan peue? Tuhan baneng." Kon ka teubuka rahsia Fir'aun kon Tuhan. Iblih nyek-nyek dah ngon Fir'aun. Kheun lé Fir'aun watée nyan, "Blih, bék teuga-teuga that kakheun. Ideungoe lé awak nyoe teuk hana ipatéh lé lôn Tuhan." Fir'aun hana yakin cit jih Tuhan na. Ipeutuhan-tuhan laju. Man Fir'aun nyoe udeb, saboh riwayat peugah ibu bapak, 600 tahun. 600 thon udeb Fir'aun. Lheuh pakon ureuëng nyang model-model nyan treb maté. Jikalon di gampông nyang beuo-beuo seumayang, oh treb ninggai. 600 tahun yang dia akui dirinya sebagai Tuhan itu selama 400 tahun. Makanya meunyoe keuneuk panyang umu, bék ibadat. Mangat nuraka preh di akhirat nyoe. Ya, ya? Jadi, Fir'aun nyan jih, sigoe jak WC jih 40 uroe. Na riwayat lôn baca, 40 uroe sigoe ijak WC. Mangkiban keu Allah Tuhan, hana doa peugah. Pajoh ju ilée, 40 uroe sigoe nyan opor. Bongkar mesin. Adi dah. Iblis watée nyan lheueh itamong u dalam rumoh Fir'aun, Fir'aun duduk seperti sedia kalanya, Iblis hana duek. Dikeulileng keu kurusi Fir'aun, ikalon keu bak ulée Fir'aun. Kheun lé Iblis watée nyan, "Fir'aun, mang kuakui 'oh paléh kah. Duek paléh lôn han ék kulét paléh kah. Talo lôn ngon kah. Tapi Fir'aun peureulée kah teupeue. Singoh di akhé jameun na saboh umat, yaitu umat Muhammad, di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana jimeugöt, tetangga ngon tetangga jimupake. Maka Fir'aun, leubeh daripada 3 hari mereka mupake, awaknyan singoh Fir'aun namboi sa paléh, kah namboi dua, kèe namboi lhèe," kheun lé Iblih. Ternyata orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji, lebih hina dibandingkan Fir'aun laknatillah. Maka ya abang-abang tamban bandum, abang-abang kakak-kakak, maka jalinlah tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe. Bèk mupake-pake. Meunyoe ka tamupake nangka nyoe kiban Teungku, minta maaf. Cit salah gobnyan Teungku kiban. Tanyoe ju nyang jak. Bah keu tanyoe nyang jak, sabab na tiga amalan geukheun lé Nabi bak Uqabah nyang nilainya 100 di hadapan Allah. Bila amalan laén 10 balasannya, maka amalan ini 100 balasannya di hadapan Allah. Ya Uqabah ibnu Amir, ya Uqabah, peue nak su peue galak gata Uqabah, kuajarkan ya Uqabah beberapa amalan yang nilainya lebih di hadapan Allah. Gèt, ya Rasulullah. Mau kau amalkan Uqabah? Insya Allah, ya Rasulullah. Pertama Uqabah, sil man qata'ak. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Cit salah gobnyan. Cit gobnyan han geutem meusyedara ngon tanyoe. Tapi tanyoe nyang tajak bak gobnyan. Nyoe tanyoe lagèe tanyoe adék, tanyoe ngon abang-abang tanyoe. Kadang teuk bak bagi harta warisan jeuet keu pake. Sabab abang-abang nyoe kalau hana timang-timang jeuet keu abang, abéh keu jih mandum. Nyang adék-adék hana teumeung sagai, ditinggai bacut. Fatihah. Doa bak Allah Taala, meunyoe sakét syedara tanyoe lam nyan, mudah-mudahan beubagaih geupeupuléh lé Allah Taala. Meunyoe ka hana lé, moga-moga geuteurimong amal ibadah beliau oleh Allah, ditempatkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Tanyoe keunan cit singoh. Tanyoe lagèe nyan cit. Nyan na ngon moto geupuwoe, kadang tanyoe ngon becak. Aduh, oh, tanyoe, nyoe keuadaan tanyoe. Makanya sebelum hari itu terjadi, sebelum masa itu sampai pada diri kita, Bang, ingatlah keadaan kita sekarang ini. Ibadah, ibadah tanyoe. Geunya. Ya. Nyoe biuk keunan bulan lewat nyoe. Peue masalah nyoe meunoe? Uqabah. Pertama, sil man qata'ak, sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Tanyoe bang ngon adék kadang tamupake bak seubab harta warisan. Ureueng chik tanyoe meulinggai, mak tanyoe ka hana lé. Watée bagi harta, keubeutulan bang tanyoe awai lahé. Awai lahé tu bang, nyoe teulat lahé cit ka adék. Abang tanyoe awai that lahé gaya. Tanyoe mantong ubeuet-ubeuet watée nyan harta ka abéh geupeubloe lé gaya. Sehingga tinggal sedikit. Bak watée nyan keuneuk bagi, igeuh nyan ka lheueh geupeubloe awai, nyang ata biôk nyoe beurôh cit gaya inan. Kon hanco dak buet nyoe. Igeuh nyan cit ka abéh, ata gaya ata nyoe beuo cit. Até yo watée nyan tanyoe adék tampeuteun hak tanyoe. Bang, ibang ka lheueh awai bék bang cok lé ata kamoe. Ibang ka lheueh bang peubloe. Nyoe tinggai ata kamoe bék bang karat lé, bang. Oh, hana bisa lagée nyan. Mai bang ka lheueh bang peubloe, jih ata awai, nyoe ata jinoe. Awai lôn lahé ngon kah. Ayo. Mupake tanyoe ngon bang tanyoe. Akhirnya bang, teubiet haba bang tanyoe watée nyan. Meunyoe lagée nyoe keuadaan kah ka peutimang-timang that ngon lôn, hana meusyedara lé tanyoe. Ikah bék kahôi bang bak lôn, lôn hana kumeuadék lé bak kah. Asyara rumoh lôn hana kukheun bak kah, khanuri rumoh kah bék kakheun lé bak lôn. Putôh hubungan tanyoe. Bagaimana posisi kita seorang adik ketika ini? Tanyoe bék taseuôt. Jeuet seuôt, tapi balah, balah jih kiban. Bang, walaupun bang han bang meuadék lé bak lôn bang, nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Bék kamu bang lé bak lôn, han bang bi han keuh nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Hana kumeuadék, han bang meuadék han keuh nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Hana syedara lé tanyoe, han bang syedara han keuh nyang tanyoe teutap syedara dunia dan akhirat. Meunyoe tatem peugah lagée nyan tanyoe sibagai adék, han jadeh putôh lé silaturahmi. Tanyoe beukeuh ulée di bidang nyoe seubeutôi jih. Kadang-kadang tanyoe adék kon lagée nyan. Talawan bang tanyoe. Han kumeuadék lé bak kah donya akhirat. Hai bang, sigoe han bang meuadék bak lôn, seureubée goe hana kumubang lé bak bang donya akhirat. Inilah yang mengakibatkan putusnya tali silaturahmi. Maka meunyoe na tanyoe tampake sabe-sabe tanyoe, minta maaf. Datangi rumah abang kita, datangi rumah saudara kita, ketuk pintu rumahnya. Geutok pintoe rumoh, niet ngon até tanyoe, "Ya Allah, kiban lôn geutok pintoe rumoh syedara lôn nyoe, ya Allah, beulagée nyoe keuh teugeutok pintoe até saudara lôn untuk memaafkan kesalahan ulôn." Geutok pintoe. "Assalamualaikum," takheun. "Waalaikumsalam." Gét itu tadeuem sabab hana jiteupeue tanyoe luwa. Kah? Bang. Oh, kajak. Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang. Hana meu'ah-meu'ah. Bék meunan, Bang, bang peumeu'ah desya lôn. Bék. Ah, desya lôn, Bang. Ah, desya lôn, Bang. Tamong ju dalam, tamong ju, jika ya trek jua, tamong ju. Peumeu'ah desya lôn, Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang. Ah, lewat pintoe, tôp pintoe, kunci. Bang teubiet, hom teubiet. Peumeu'ah desya lôn. Mak teuôt bang tanyoe, mungkin ngon lagée nyoe keuh aman tanyoe dalam meukeuluwarga, sabe-sabe tanyoe. Jadi, menyambung tali silaturahmi ngon ureuëng nyang ka memutuskan tali silaturahmi dengan kita, kalau berhasil tanyoe watée nyan, kalau tatem peubuet kakak droe ban bandum, pahalanya, kalau amal laén 10, amal nyoe 100 diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dubnoe leubeh ureuëng nyang tem menyambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya dengan kita. Yang kedua, wa'ti man haramak. Maafkan kesalahan orang, berikan orang yang pelit kepadamu. Wa'ti man haramaka. Berikan orang yang pelit kepadamu. Nah, kadang sidroe ureuëng nyoe, tetangga tanyoe nyoe na yang bersifat dengan sifat pelit. Nyoe pelit nyoe ibu bapak tuan ban bandum karena hana yakin ngon takdir Allah Taala. Disom-som. Seolah-olah jih Allah Taala nyoe geubatasi rezekinya. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe meunyoe na tetangga tanyoe nyang kriet, tetangga kita yang pelit. Meunyoe itagun umpamai kuah, meunyoe ipeugok kuah boh drien beuleukat itôk-tôk. Mubée u luwa, kemudian iji peuhabéh laju. Cit saboh, hana ibi, meunyoe ka taboh ata tanyoe tajak intat meusaboh beulangong rumoh jih. Intat, walaupun dia pelit kepada kita. Nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum nyang agam-agam deh, tanyoe muda-muda. Na seubahagian daripada ngon tanyoe pelit. Ada itu. Na peunyakét kriet nyoe, peunyakét até, pelit. Rukok meuhan cabot ngon dang. Kon banci dah tanyoe. Modern bloe rukok saboh bungkôh peusoh i rumoh siteungoh. Mé bungkôh laén. Udeb toh sabe hantom heuet. Tanyoe meunyoe lagée nyoe kiban? Meunyoe lagée nyoe ngon tanyoe deh. Watée putôh rukok jih, jok. Rukok sibak lé. Sibak ni. Na sibak. Sibak sabe kah tu. Ha, cok saboh bungkôh. Tanyoe beudermawan keunan ureuëng nyang pelit. Sebab tanyoe pakon? Biasa tanyoe, bang, kakak, kalau orang itu dermawan dengan kita, maka kita akan dermawan dengannya. Kalau dia pelit dengan kita, maka biasa jih tapeuteun-peuteun dak jeuet tameurumpok beu-o tanyoe ngon ureuëng nyan. Tapi bék lagée nyan lé jinoe. Orang yang pelit kepada kita, bak watée nyan berikan apa yang mereka butuhkan dari kita. Insya Allah, pahalanya lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keulhée, wa'fu an man zalamak, maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimimu. Baik memperbaik, baik kadang-kadang dizalimi tanyoe dengan, yaitu menjatuhkan harkat martabat kita. Baik dengan menjelek-jelekkan nama kita bak ureuëng laén, atau dia menghina kita, atau memang dia mengambil harta milik kita. Maafkan kesalahannya. Pama jih bapak, trok aneuk muda u rumoh tanyoe lé. "Assalamualaikum, Pak." "Musalam." "Mé bolu dua boh." "Pakon?" "Geuh nyoe, Pak, kamoe meulakée meu'ah." "Meu'ah peue?" "Boh u bapak nyang hana item tuha-tuha kamoe, Pak." "Awak ka ék?" "Pajan ka ék hana teudeungoe kah?" "Meugreb kamoe ék. Ngon jakong kamoe trôn." "Oh, meukara kamoe, Pak. Hana ngon peue bloe bi, Pak." "Ada, Pak, peumeu'ah desya kamoe." "Nyan peumeu'ah jih, Bang. Bék bang peugah bék dan teunak nyan. Meunyoe tateunak, nyan teungoh kon boh idong, bak-bak iko." Tanyoe lagée nyoe jih. Makna lagée nyoe. Apabila ureuëng na silap bak tanyoe, meulakée meu'ah ateueh desya dan kesalahan pernah dia lakukan, beuyakin tanyoe bahwa kita juga tak sesuci yang kita bayangkan. Kita juga punya kesilapan. Kita juga punya kesalahan. Apabila ada orang lain yang ingin meminta maaf kepada kita, maka maafkan kesalahannya, supaya Allah mudah memaafkan kesalahan kita. Niet jih ngon até, "Ya Allah, ka lôn peumeu'ah desya syedara lôn, ya Allah, neupeuamphon dan neupeumeu'ah desya ulôn." Abang, Bapak, Ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah, ada satu amalan, yaitu diberikan oleh ulama-ulama kita dulu. Saboh riwayat peugah, nyoe, apabila kita ingin meusaho ngon Rasulullah singoh di akhirat meunoe, maka berusahalah sebelum kita tidur malam, maafkan kesalahan saudara-saudara kita semuanya. Sigohlom tanyoe keuneuk ék, niet jih ngon até, "Ya Allah, ka lôn peuamphon desya syedara-syedara ulôn nyang meusangkot ngon ulôn. Soe nyang kheun keu lôn ka lôn peumeu'ah, soe nyang zalimi ulôn ka lôn peumeu'ah. Oleh karena demikian, Engkau maafkan kesalahanku, ya Allah." Jangan kalian tidur sebelum memaafkan dosa daripada saudara-saudara kita yang pernah melakukan dosa itu sendiri. Maka insya Allah, bila ikhlas kita melakukannya, lagée nyoe tanyoe ngon Rasulullah singoh di akhirat. Geuh nyan, bah. Ngon saboh amalan. Teungku na teungku peubuet, teungku. Teungoh lôn ujoe-ujoe cit, maka lôn pakat awak nyoe mangat na ngon. Ma meunyoe hana ujoe-ujoe kiban. Jih kon tapaksa-paksa ilée, maka terbiasa, ketika terbiasa, maka nanti biasa-biasa dah peubuet ju. Ah, meunan. Teungoh lôn ujoe-ujoe cit. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah, jadi naik Nabi dari langit ketujuh itu sampai ke Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha nyoe, ibu bapak, sebatang pohon yang begitu besar, yang daunnya itu warna-warni. Sampai Nabi geupeugah peue, bak ôn Sidratil Muntaha itu Allah letakkan bilalang yang begitu cantik terbuat daripada emas. Dan daun Sidratil Muntaha nyoe hana soe teupeue hakikat daripada bentuk dan warna daun itu sendiri. Sebab geuubah-ubah lé Allah Ta'ala dengan berubah warnanya. Cantik luar biasa. Nyoe bak Sidratil Muntaha. Bak watée nyoe keuh Nabi tanyoe oleh malaikat Jibril diajaknya untuk sebelum bertemu dengan Allah. Nyoe Allah keuneuk tanyong eunteuk pakon geupakat lam syurga, pakon geupakat lam nuraka. Allah keuneuk tanyong, "Adakah kebahagiaan di batinmu Muhammad, yaitu selain daripada bertemu denganku malam ini?" Nyoe keuneuk geutanyong. Geupeudeuh syurga ilée, geupeudeuh nuraka, yaitu melalui malaikat Jibril. "Muhammad." "Na lôn tuan Jibril." "Ah, ini sekarang kita meu'en-meu'en lé Muhammad. Tajak ilée, tajak lam nuraka ilée Muhammad, tajak meu'en-meu'en lam nuraka." "Gét Jibril." Nyoe ibu bapak ingat, ya? Nabi tamong nuraka beda ngon tanyoe tamong. Nabi tamong lam nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe tamong nuraka, piléh keuchik ju inan. Hana teubiet lé. Cit inan ju. Nabi masuk ke neraka main, JJ. Pergi nengok keadaan. Lagée nyan Nabi trok dalam nuraka watée nyan, ibu bapak. Ya, pertama yang dilihat oleh Rasul itu azab bagi seorang wanita yang luar biasa. Geumeurumpok Nabi sidroe ureuëng inong nyang babahnya luas 7 ha. Babah luwah 7 ha. Lagée babah rot. Bibi ha. Lagée lintah hai. Lagée pacak trôi. Waya-aya keu Tuhan nyoe. Geukheun lé Nabi bak malaikat Jibril, Jibril nyoe nyang meukilat, apa Jibril? Nyan Muhammad bibi. Bibi peue nyoe Jibril? Bibi, oh, bibi, bibi, nah. Siapa ini Jibril? Muhammad. Ini tamsilan daripada azab untuk umatmu Muhammad, seorang wanita yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Kakak-kakak, tuan bandum, ibu-ibu. Bék lakée-lakée taleuek bak lakoe tanyoe. Lakée taleuek bak lakoe tanyoe tanpa alasan yang jelas. Biôh-biôh taleuek ju lôn, biôh salah lakoe taleuek ju lôn, na sayang lé keu lôn tinggai ju lôn, na sayang lé puwoe bak mak ngon ayah lôn. Tatinggai meuranda keu barô teupeue. Janda awaknyan barô nyan teupeue, turi awaknyan. Pike awaknyan mangat dak janda. Agam jinoe ka kureueng aneuk lé. Betapa banyak janda-janda di kampung sekarang tak memiliki suami. Lagak-lagak awaknyan pakon cit hana agam nyang trok jak kalon awaknyan hana lé agam. Agam ka jareueng jinoe. 3 banding 1 laki-laki sekarang. Nyoe di gampông Ladong tanyoe inoe. Toh ramé nyang janda inong nyang agam. Inong. Cuba kalon, maka berbahagialah kalian kakak yang masih mempunyai suami. Jaga suami kalian baik-baik. Ada anco-anco biôh puteueng ju ujeuen nyan, lagée nyan. Nyang keu nyan nyang ada tanyoe. Hana peue awak nyoe karat nyang laén hana. Ijo dak ka lakoe lôn Teungku. Ijo lakoe nyoe kareuna tanyoe. Yoh gohlom kamoe meukawen ngon awak nyoe nyang ganteng kamoe. Meunyoe kajak meulaôt ngon awak nyoe, mahai ijo deungoe hai. Ada ijo-ijo peuteue. Nyang keu nyan nyang ada tanyoe. Hana peue lakée-lakée sri. Hana lé laén singoh. Wak nyoe kalon. Nyoe kalon keuh, nyang meurando-rando, nyang janda-janda di gampông, nyang inong-inong, ah. Hana iteumé agam nyang janda, nyang duda, icok lakoe gob. Nyan pih jeuet jih. Nyan nyoe beuingat, ah. Maka ingat, kakak-kakak lôn tuan, ibu-ibu nyang mantong na lakoe, jagalah suami kalian baik-baik. Nyan keuh nyan nyang kuat awak nyoe, meunyoe putôh dari nyan meukarat awak nyoe mita laén. Mungkin lam thon 2024 nyoe, kamoe agam mantong deuh awak nyoe kalon. Mungkin boleh jadi, setahun 2 tahun, 3 thon, 4 thon, 6 thon ukeue, kamoe agam jeuet keu barang antik singoh. Yang mesti dijaga dan dibudidayakan. Ya. Jadi, ada anco-anco lakoe tanyoe, nyan keuh nyan, kareuna dipeutimang tanyoe. Dubnoe keuh. Makai, ureuëng inong nyang bersyukur, yang berterima kasih kepada suaminya, dia mengerti betul tentang keadaan lakoe. Cit kalon. Lakoe tanyoe kakak dubnan bak geumeumita keu tanyoe han jipeuduli anco tapak gaki. Han peuduli anco tapak jaroe. Han peuduli keunong sipak bak gob bak kamoe meumita untuk awak nyoe. Han peuduli kamoe keunong teunak bak gob, nyang beulanja kamoe mita untuk awak nyoe. Dubnan kamoe. Bék awak nyoe pike mangat kamoe jak mita beulanja. Oh lakoe lôn Teungku kon hana brat jak mita beulanja Teungku, jak meulaôt, sagai jak meulaôt, kon buet mangat jak meulaôt na. Kalon lakoe tanyoe nyang jak meulaôt sigoe minggu sigoe iwoe. Cuba kalon, na lagée rupa ureuëng lé iwoe. Keulabé. Hana bak kayée bak teungoh laôt kamoe jak meumita, kakak. Dubnan kamoe jak meumita. Seolah-olah watée kamoe tiek kawé bak teungoh laôt, watée tiek kamoe tarek unjam bak teungoh laôt, lam até kamoe peue, "Ya Allah, bah keu tuboh lôn anco, ya Allah. Bah keu keuadaan lôn lagée nyoe, ya Allah. Nyang pokok jih na raseuki nyang jeuet lôn puwoe untuk aneuëk peurumoh lôn di rumoh." Nyoe niet kamoe bak teungoh laôt. Bék nyoe pike nyang kon-kon. Enteuk jak kamoe bak teungoh laôt, bék nyoe pike kamoe ma jak meucewek keudeh hana nyan. Pak inong keudeh. Ye lé keudeh. Udah meungon ngon awak nyan, tapi pajoh. Nyoe niet kamoe, supaya na beulanja keu awak nyoe. Aneuk lôn bak kuliah dua droe, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo, ya Allah. Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeuek bak teungoh laôt turi nyoe. Makajih jaga nyan, dak ka peurasaan kamoe lagoe. Kamoe meumikia keu awak nyoe, sayang kamoe keu awak nyoe. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Bèk tapeugah takalon inong tanyoe ka agak-agak meulaén, biôk ka le péng, biôk ka takalon inong laén. Nyoe biasa agam lagèe nyan. Berbalik arah pikirannya ketika dia merasakan na leubeh geujok lé Allah Taala. Ka mulai ék moto na, keu moto keureudit saboh ka juleng mata kalon inong gob. Lagèe nyan tanyoe. Beuteuingat tanyoe keu jasa inong tanyoe. Di ketika sabe-sabe hana dilèe, sabe-sabe tanyoe meurakét-rakét udép. Di ketika ka na lagèe nyoe tapeutuwoe. Maka, nyoe ibu bapak tuan banmandum, terutama tanyoe bang. Dak jeuet peuteun beugèt até tanyoe, peue nyang ka na ata tanyoe, nyan keuh nyan nyang ôh ata tanyoe. Adak-adak anco biôh teurimong ju, geunyai jih. Kon peulaén Teungku, dong kalon inong lôn ka ijo dak Teungku, ijo salah tanyoe. Dilèe yoh gohlom meukawen ngon tanyoe, inong tanyoe lagak jih. Lagak, primadona di kampung halamannya. Lheueh meukawen ngon tanyoe beudak teratur lé, beudak pambo tayue boh, beudak gatai aneuk miet tayue lipo. Mahan ijo i. Dan awak nyoe agak lagèe nyan cit. Kon kamoe hana galak awak nyoe beulagak. Kon hana galak kamoe awak nyoe beupakèk beudak meuhai lagèe inong gob laén. Tapi keuadaan gohlom meumihak bak kamoe. Saba dilèe. Kamoe galak cit awak nyoe beuglé. Kamoe galak awak nyoe beupakèk skincare. Galak awak nyoe pakèk beudak meuhai, galak. Tapi nyoe rukok hana ngon peubloe pakèk skincare. Saba-saba ilèe. Dang-dang na raseuki kamoe pakèk peue nyang na lé teupông-teupông terigu, ha. Dang-dang na. Kon hana galak kamoe. Peutimang-peutimang keu biôh. Kalau inong muphom lam keuadaan nyoe, lakoe muphom dalam keuadaan jih bunoe, insya Allah, walau dalam keadaan bagaimanapun, keluarga kita akan tercipta mawaddah warahmah dan sakinah dalam saboh rumoh tangga. Saling pengertian dalam rumah tangga, nyoe nyang paling utama. Kadang Fatimah ngon Saidina Ali, pakon han geutem hana tom karu awak nyoe. Fatimah ngon Saidina Ali pakon hana tom karu? Karena saling pengertian. Saling muphom. Kalau bak keureuja, Saidina Ali beranggapan Fatimah nyang paleng hék. Ali beranggapan Fatimah nyang paleng hék. Hék gob laén nyang jipeutimang kon hék droe nyang tapeuungkit-ungkit. Meunyoe tanyoe kon tabalek nyan, lakoe peugah hék jih, inong peugah hék jih. Lôn hék. Kalon jaroe lôn, tarik buka. Cari nyang kong-kong. Inong bèk lôn lalu, kalon jaroe lôn, ram buka, buka, buka. Eh, kan? Jadi meunyoe taungkét-ungkét hék sama-sama hék. Jadi karena nyoe keuh lôn hék, lôn hék, si jih peugah jih hék, nyoe peugah jih hék, pecahlah perang kecil-kecilan. Tunggai rot tingkap itu bi. Pingan hana payah putôh, itôn keudroe teuh rak-rak pingan. Pintoe lakèe idin. Yang jadi korban dalam peperangan ini siapa? Anak-anak kita di kemudian hari. Peperangan Hamas, peperangan Hamas ngon Zionis Israel nyang jeuet keu korban rakyat Palestina. Muprang ayah ngon mak, nyang jeuet keu korban tak lain adalah anak-anak kita sendiri. Ingat tanyoe keunan. Meusti ingat tanyoe keunan. Betapa banyak anak-anak orang yang ditinggalkan oleh orang tuanya. Tinggai sajan mak, ayah meukawen laén, trok u gampông laén meukawen laén, bang. Kemudian tapeurayeuk aneuk gob lam gampông laén, aneuk tanyoe lagèe aneuk yatim di gampông. Nyoe pakon? Karena kita memperturutkan hawa nafsu dan keinginan kita sendiri. Maka oleh karena demikian, peualoe-aloe, Fatimah hantom geumupake ngon Saidina Ali. Na sigoe geumupake, nyan pih kon mupake, wak muayang. Beungéh Ali keu Fatimah, nyan mantong nyang na. Bak saboh malam watèe nyan Ali ngon Fatimah dalam kama geuh nyan, lhèe peuet malam, lôn pih hana inan watèe nyan. Watèe muayang-muayang. Ai baru-baru galak muayang. Geutanyoe jok nyan. Lhèe peuet-peuet teungoh cukée-cukée lé Fatimah watèe nyan, kon teungoh cukée keudéh banggi, di ma banggi, di ma teungoh-teungoh lagèe nyan. Lhèe peuet Saidina Ali teucukée watèe nyan, meubeungéh di Ali. Beungéh Ali. Geupeuleukot Fatimah. Nyoe ka tabiat tanyoe agam bang, dari jameun Nabi Adam sampai sekarang, meunyoe tanyoe beungéh keu inong tapeuleukot. Ka tabiat tanyoe agam nyan. Na nyang model timpung. Na, na? Timpung dukui nyoe. Hana? Timpung tu bahasa Indonesia. Hah? Hah? Meuhom. Meugoe. Indak goe. Lagèe nyang keu meuhok kona nyang meu'en hana pajoh bui rumoh beuna ni. Nyang lhèe na. Nyoe hana pajoh bui rumoh teubiet duek bak keudè lam keuadaan deuk. Nyoe ureueng nyang weueh até bak ata droe basi. Ijih jeuet deungon teubiet dari lam rumoh beutroe lé. Teubiet dari lam rumoh han, sigohlom teubiet nyan pajoh bu tamah ju ilèe, nyan teubiet, peugah bak inong, nyoe kuteubiet. Nyan mangat gadoh tu. Sayyidah Fatimah ketika itu teungoh meuwayang ngon Saidina Ali, marah Ali kepada Fatimah, geupeuleukoh Fatimah watèe nyan. Geupeuleukoh. Fatimah mengerti betul suaminya sedang marah. Geulakèe meu'ah. 40 kali Fatimah meminta maaf kepada Saidina Ali. Wak meuwayang. Tanyoe tamuprang, na talakèe meu'ah? Nyoe peugah nyoe. Kheun lé Saidina Ali, kheun lé Fatimah watèe nyan. Nyoe bahasa tanyoe. Bang Li. Ai baru-baru kon bang dah hôi. Ka tuha biu ayah i. Watèe nyan apa i. Watèe nyan nek i. Watèe nyan almarhum. Ai watèe nyan Ali. Bang Li, maafkan kesalahanku, Bang. Meunyoe silap lôn bunoe Bang peumeu'ah. Ali hana geuseuôt. Bang peumeu'ah desya lôn, Bang. Hana geuseuôt. Bang Li, Bang peumeu'ah desya lôn, Bang Li, Bang Li peumeu'ah ju desya lôn, Bang Li, Bang Li peumeu'ah ju desya lôn, Bang Li peumeu'ah, Bang Li, Bang Li peumeu'ah desya lôn, Bang Li peumeu'ah desya lôn, Bang Li, Bang Li peumeu'ah desya lôn, Bang Li peumeu'ah desya lôn. 40 kali. Di akhir 40 kali, barulah Fatimah Ali ketika itu menengok kepada Fatimah sambil tersenyum. Fatimah, sudah kumaafkan kesalahanmu. Sigohlom gata lakèe meu'ah, cit ka lôn peumeu'ah. Kheun lé Fatimah, pakon jak na peugah dari bunoe kon, yo gok-gok. Nyang nampak empat. Kan peumeu'ah Fatimah karena keuneuk lôn kalon ot na rasa salah gata bak lôn. Ternyata luar biasa Fatimah, kau memang takut kepada dosa. Jadi ka peumeu'ah? Geubeudôh watèe nyan Fatimah lheueh seumayang suboh minta izin kepada Ali untuk woe u rumoh Rasulullah. Nyoe lôn woe u rumoh ayah siat bang, gèt. Beurangkat Fatimah ke rumah Rasulullah. Geudok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geubuka pintoe lé Nabi tanyoe, Fatimah merangkul Rasulullah seraya menangis tersedu-sedu ketika itu. Sampai basah bak dada Nabi nyoe, bajèe Nabi bak dada ngon ie mata Fatimah. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon Fatimah?" Geuceurita lé Fatimah, beuklam lé, "Yo bang, lôn ayah, lôn bang Lia kon, lôn peudama dalam moyang-moyang, kemudian lheueh nyan lheueh peue bang Li jukeh wali beungéh keu lôn, kemudian lheueh nyan ka lôn lakèe meu'ah 40 goe, ka lôn peumeu'ah lé bang Li, tapi gohlom seunang lom até lôn ayah, gohlom seunang lom até lôn, peue Allah ka geupeuamphon desya lôn ayah." Ban geudeungoe lé Rasulullah kakak bahwa Ali marah kepada Fatimah, merah muka Rasulullah. Merah beungéh bak soe, peue beungéh bak Saidina Ali kon. Nyoe tuan nyang mantap. Nyoe ayah nyang meukeunong, nyang timang. Ketika aneuk mupakè beta bela ju aneuk tanyoe ilèe soe salah, takalon ilèe. Nyoe kadang-kadang na lagèe nyan na. Aneuk tanyoe mupakè ngon lakoe, woe rumoh tanyoe, ka tanyoe, atah barang jak rumoh i. Am nyek-nyek dah buet dua na. Iji kon lagèe nyan takuti lé aneuk tanyoe. Takalon keuadaan lakoe aneuk tanyoe. Meunyoe takalon aneuk tanyoe ka meudarah-darah umpama ipoh lé lakoe i. Teuga tadi ayak lé lakoe ka. Berangkatlah kita nanti. Peugah nyang beugèt-gèt ilèe. Kadang-kadang teuk kon ipoh i kacak lagèe nyoe, isilèk keunong bitéh. Kon ipoh. Kon biasa lagèe nyan na. Itanyong inong bi. Buk bitéh. Ipoh darah meungadu peugah ipoh. Oh, ya, ya. Peugah bak nyoe bak bunoe kon kupoh na bak doh, kon kupoh na bak seulama meukawen nyang dong kupoh meukucukeh hantom jih. Nyoe kon peulaén dah bunoe kukaca biôh, isilèk keunong rak-rak pingan, tabu darah dan meukawen nyoe keunong rak-rak pingan kon lôn poh. Aji nyoe kupoh dah teupeue. Kan di sini nanti baru kita tahu siapa sebenarnya yang salah. Rasul watèe geudeungoe aneuk gobnyan mupakè ngon meulintèe gobnyan, merah muka Rasulullah. Geukheun bak Fatimah watèe nyan, "Fatimah, sudahkah Ali memaafkan kesalahanmu, Fatimah?" "Ka, ya, alhamdulillah, ka, ya." "Fatimah, perlu kau tahu." Nyan balik kakak dua bandum. "Fatimah, perlu kau tahu. Apabila Fatimah wak gata muayang beuklam Ali beungéh keu gata, dan sampai pagi ini engkau belum dimaafkan oleh Saidina Ali, maté umpama jih gata Fatimah, maté gata, han kupeuseumayang manyèt gata Fatimah. Ingat ya? Meunyoe beungéh Ali keu gata beuklam trok beungoh nyoe hana geupeumeu'ah, maté gata Fatimah, han lôn peuseumayang manyét gata Fatimah. Nyoe nyang kheun lé Rasulullah. Luar biasa dosanya seorang istri kepada suami. Ma meunyoe desya lakoe bak peurumoh kiban teungku, nyan hana ikheun inan, nyang na ikheun nyan ilée. Masalah desya lakoe bak peurumoh nyan mita keudroe, pat mane mak lôn mak mikir aséng tau. Lôn cit ka agam. Mana ya? Dengar olehmu, wahai Fatimah, redanya seorang suami itu, yaitu tergantung redanya Allah pada keredaan seorang suami. Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, syuruga awak nyoe yub tapak lakoe. Geuh nyan, maknanya keredaan suami harus kalian cari. Jadi teungku meunyoe syuruga lakoe yub tapak syuruga kamoe yub tapak lakoe, syuruga lakoe apa? Syuruga lakoe yub tapak aki mak lakoe, kon yub aki awak nyoe. Bèk nanti syuruga inong yub tapak lakoe, syuruga lakoe yub tapak inong, meutuntang tu. Baki tamong, hana bisa tamong. Syuruga inong yub tapak lakoe, syuruga lakoe yub tapak gaki mak lakoe. Mak lakoe apa? Yub gaki ayah lakoe. Ayah lakoe, nek inong lakoe. Nek inong lakoe, nek gam lakoe. Nek gam lakoe, nek nyang lakoe, nek nyang lakoe, nek nyang lakoe, nyang lewat tu laju jih. Nyoe siklus kon siklus putaran. Memanjang. Maka ya. Jadi, geukheun lé Fatimah watée nyan bak Rasulullah sudah mengadu, maka bak watée nyan Fatimah barulah sadar dan baru senang hati Fatimah. Kalau Ali telah memaafkan kesalahanmu Fatimah, maka insya Allah, Allah pun telah memaafkan dosamu. Alhamdulillah, baru senang hati Fatimah. Berangkat. Cerita awai bunoe. Dah ya? Dah awai. Jadi, na sidroe inong geukalon lé Rasulullah nyang galak lakée taleuek. Nyoe babah geupeuluah lé Allah singoh. Makanya kakak-kakak lôn tuan bèk lakée-lakée taleuek. Awak nyoe bak awak nyoe na pasah, na khulu. Pasah nyoe apabila sesuai dengan syarat dan ketentuan yang boleh kalian pasah. Kemudian khulu, khulu nyoe bloe taleuek. Jeuet lakée bloe taleuek bak lakoe nyoe, padit yum mi. Bang, bang peubloe taleuek bang, padit saboh. Keupeue kah peureulée? Nyan jih. Tapi untuk bloe taleuek nyoe dak jih keunoe beugét-gét ilée ngon lakoe nyoe, nyan paki peubloe. Bèk paki-paki. Umpama lakoe nyoe beu-o keureuja, dong beungoh iéh malam meujaga, beungoh iéh malam meujaga, breueh hana imita, sapeue hana. Tanyoe nyang mita breueh, tanyoe nyang magun, tanyoe nyang éh u, tanyoe nyang tunda u, tanyoe nyang tagong kuah. Iji pajoh dong. Peujok ju, jok ju ilée, jok ilée meusibuleuen. Peue-peue ju ilée meusibuleuen inan. Jok ju ilée, jok ju ilée. Kon kagét mangat até. Nyang watée teungoh-teungoh iéh uroe jak beugét-gét. Ayah hai. Tapeubloe taleuek tanyoe padit saboh. Laén dak kon lagée nyan? Sibuleuen leubeh ka han ék kutanggong lé asai. Meunyoe oh ka keuneuk taleuek lôn, berarti ka bloe rukok lôn saboh. Ah, bloe rukok saboh, jok keu lakoe tanyoe. Watée geucok rukok, watée geucok rukok, rot taleuek tanyoe saboh. Ka rot taleuek saboh watée nyan. Geuh nyan nyang khulu bloe taleuek. Leubeh raséh teuntang khulu nyoe, bak abi tanyoe di majlis taklim tanyoe. Nah ya, kemudian na pasah. Nyoe meunyoe pasah nyoe tu, yang boleh kita pasah ketika suami kita hana lé di gampông. Sudah bertahun-tahun hana pat beurita, boleh nanti KUA. Abi tanyoe pun sebagai KUA lebih mengerti nyoe tentang nyoe untuk meunyoe tatanyong bak abi tanyoe. Ha, meunan. Nyoe tapasah lé bak KUA, KUA nyang tukang pasah, tukang pisah tanyoe. Peugah lagée na laju, peugah lagée na. Dan ada beberapa alasan, beberapa alasan yang mungkin mangat tapeugah secara pribadi, nyoe meunyoe ngon abi untuk majlis taklim, mudah nantinya beliau uraikan tentang alasan kita boleh pasah. Ha, geuh nyan. Abang bapak lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka nyang le geukalon dalam nuraka lé Rasulullah itu siapa? Perempuan. Inong nyang paleng le. Tanyoe ibu-ibu, ayo. Dan ingat bapak, bèk tapike inong nyang paleng le tanyoe agam hana inan, tanyoe agam hana sikureueng. Meutamon cit lam nuraka. Yang laki-laki bagaimana yang banyak di neraka itu? Yaitu laki-laki yang dayus, yang tak merasa cemburu di dalam hatinya ketika menengok keluarganya itu bermaksiat kepada Allah. Inong hana pakai jilbab, tanyoe biasa mantong. Aneuk hana jak beuet, tanyoe han jeuet keuhai. Aneuk hana seumayang, hantom tatam, hantom tayue. Inong tanyoe hantom seumayang, tak pernah kita ajarkan mereka betapa banyak kita seorang suami di zaman sekarang ini yang menjadi dayus. Luar biasa, nyoe tapeuhalo-halo, bang. Rumoh tapeugét rayeuk-rayeuk keu inong tanyoe, mungkin di bidang ekonomi istri kita sudah cukup. Tapi di bidang batin, kita didik mereka untuk menjadi hamba Allah yang sejati. Le tanyoe agam kekurangan. Bahkan kadang, kebanyakan daripada kita mementingkan diri kita sendiri. Tanyoe majelis taklim hantom tapré. Tanyoe seumayang hantom talibur. Yang namun anak dan istri kita bermaksiat di sana, tapi kita biasa-biasa saja. Nyoe agam nyang lagée nyoe, sampai geupeugah lé malaikat Jibril, "Laki-laki ini Muhammad, bukan laki-laki mereka yang tidak sholat di dunia. Mereka bukan yang tidak belajar di dunia, bukan mereka yang meninggalkan puasa di dunia, tapi mereka yang menyia-nyiakan kewajiban mereka sebagai suami dan ayah terhadap kewajiban, terhadap apa yang telah Allah titipkan kepada mereka." Nyoe abang-abang lôn tuan bandum, adik-adik, tanyoe nyang ka meukawen deh, bék tapeudiyeu inong tanyoe buka ulée. Inong tanyoe buka ulée jih desya, tapi kewajiban nyang tayue jitôb ulée tanyoe nyang tanggong singoh di akhirat. Padahai ramé tanyoe jinoe lagée nyoe, bang. Jangan biarkan. Kakak-kakak lôn tuan bandum, nyoe kakak, ketahuilah oleh kalian, hakikat seorang istri yang sayang kepada suaminya, mereka yang mau sholat dan menutup aurat mereka. Nyoe abang, ureuëng inong nyang han tem seumayang, itu bertanda mereka tak sayang kepada kita suami. Mereka ingin menjerumuskan kita ke neraka Allah di akhirat nanti. Maka oleh karena demikian, sigohlom masa nyoe trok bak tanyoe, yue inong seumayang, yue aneuëk seumayang, yue aneuëk jak bak beuet. Meunan jih. Nyoe tanyoe na majelis taklim, beurangkat. Nyoe ibu-ibu, jilbab nyoe keuwajiban bak awak nyoe pakai. Ya, pakai jilbab seumayang. Bék awak nyoe peudiyeu inong tanyoe nyoe. Nyoe na kadang seubahagian lakoe, seubahagian lakoe galak inong pakai liweue. Nyoe jak meu'en seupôt, pakai rok inong. Teubiet, kheun bak inong, "Ganda liweue," meusangkot-sangkot bak ranté honda, lôn ubah meuninggai. Pakai liweue, mangat tu pakai liweue. Ho agama tanyoe watée nyoe, bang. Kita bungkus, kita perintahkan untuk membungkus auratnya, untuk kita nampakkan kepada orang lain. Nyoe, nyoe bék. Ma pakai jih jugo, pakai liweue, pakai rok liweue, aman, teukeudi rubah hana peue-peue. Nyan. Maka nyang le lam nuraka nyoe keuh nyoe agam-agam nyang lalai dalam mendidik istrinya. Seharusnya, meunyoe ibu-ibu nyoe hana carông seumayang, keuwajiban tanyoe lakoe untuk peurunoe, bang. Meunyoe tanyoe lakoe hana tatu'oh peurunoe, wajéb bagi tanyoe lakoe tamita sidroe teungku atau ustazah untuk mengajarkan istri kita tentang amal fardhu ain itu. Wajéb! Kon sunnah, kon fardhu kifayah nyoe, fardhu ain. Hana lheueh tanyoe di akhirat singoh, bang. Nyoe tamarit masalah akhirat nyoe kon tapatéh, tapi hana yo tanyoe. Biasa tanyoe. Singoh beungoh lagée sot lom, pakon? Karena tanyoe hantom takalon lom azeub di akhirat, bang. Lagée teungku peugah majelis taklim. Nyoe azeub kubu lagée nyoe singoh lam kubu. Nyoe azeub kubu nyang tinggai seumayang lagée nyoe singoh. Nyoe tapatéh, awak nyoe inoe patéh azeub kubu bah na. Patéh tapi han tatakot. Nyan jong jih. Tapatéh. Meuangguk-angguk cit tadeungoe majelis taklim na. Nyan lam kubu nyoe. Santiang meukarat na nyoe ha. Meuangguk-angguk tadeungoe, tapi buet tanyoe woe nyan lagée biasa. Kenapa ini terjadi? Kon han tapatéh, han tatakot. Pakon han tatakot? Karena tanyoe hantom takalon azeub kubu nyoe, Bapak. Pakon hantom takalon? Tanyoe hantom tatamong lom lam kubu. Dan ureuëng nyang ka tamong-tamong pih hana teubiet-teubiet lé teuma. Padahai meunyoe item geuteubiet meudua droe jak peuingat tanyoe rasa lôn aman gampông ladôm. Nyang inong ipeuingat lé inong. Item teubiet na meudua droe. Oh hana bisa teubiet uroe, teubiet malam. Umpamai hana bisa keunong mata uroe, teubiet malam. Meunyoe item peuingat, aman tanyoe. Teungoh malam poh 12 hanjeuet ka trok, ka geutok pintoe. Assalamualaikum. Jinguk rot tingkap, mak arwah po jih ka trok. Buka pintoe, kheun bak tanyoe, kah tôb ulée. Po ka lheueh po rasai di ka kalon buet po na tinggai. Bék ka lawan-lawan lakoe ka, ka kalon lidah po di uroe ju panyang-panyang aju. Kemudian ka seumayang meukarat tanyoe di po ka lheueh po rasa ka kalon keuadaan po. Meunyoe item peuingat lagée nyoe, ya Allah ya Karim. Nyang pancuri peuingat lé pancuri. Ka jeuet Pak Bio, Pak, ikheun lé bandum. Lôn nyang ka lheueh lôn rasa nyang grek gob pulang, Pak, ikheun lé gob. Nyang pukat gob bak pulang, Pak, ikheun. Nyang dayung tampan gob bak pulang, Pak. Bèk bajoe, Pak, kamoe ka lheueh lôn rasa. Meunyoe lagèe nyoe keuh item peuingat bang rasa lôn keudeh hana payah tôb tanyoe inoe. Keudeh hana payah tôb. Bru gunci hana lagot. Igob ban keuneuk cok teuingat ju ap. Trok maruah bapak jih di malam. Kon nyoe teuingat. Meunyoe item keu peuingat lagèe nyoe aman. Tapi inilah ujian dan cobaan bagi kita siapa yang yakin dan tidaknya. Maka kakak ibu dan tuan bandum, desya nyang tapeubuet nyoe kakak akan senantiasa selalu disalin oleh malaikat Allah yang han akan pernah terhapuskan. Han akan pernah teusampoe, cuman geutôb nyang na geutôb, geutôb singoh. Meunyoe teukeudi talakèe amphon bak Allah Taala. Makanya abang-abang lôn tuan bandum, singoh lam nuraka nyan nyang le nyang keu ureueng agam nyang dayus, yang merasa dirinya, yang merasa ketika hidup di dunia tak pernah, yaitu mendidik atau tak pernah merasa cemburu ketika istrinya bermaksiat kepada Allah. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, nyang terutama itu abang-abang lôn tuan ilèe, adik-adik nyang ban-ban meukawen di, peurunoe inong tanyoe masalah seumayang di. Sigohlom tapeurunoe inong masalah seumayang kiban teungku, tanyoe na majelis taklim inoe bak masjid, bak balè, bak meunasah tanyoe. Meurunoe tanyoe inoe, inong hana jak, woe inan teuk tapeumuphom majelis taklim inoe, woe inan teuk tapeugah bak inong tanyoe. Ngon lagèe nyan. Meunyoe ka lheueh tapeugah lagèe nyoe han item peubuet, ka lheueh tapeugah han item peubuet, na peue tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Inong tanyoe batak han item seumayang, pertama peugah beugèt-gèt. Iji lagèe nyan lam agama tanyoe. Pertama bilang dulu baik-baik, "Kah seumayang, ureueng laén seumayang, kah ka seumayang, singoh meukarat that lôn." Ha? Singoh beungoh hana seumayang, peuék biôh teuk. Kon ka guru peugah baroe goe yue seumayang. Hana item cit lusa kheun lam, ka seumayang peuhan dan burak kan. Alah ya. Gasa biôh teuk. Ah, baru meunyoe han item seumayang cit, baru tanyoe lakoe pisah tempat tidur. Pisah tempat. Itu yang keempat, pisah tempat tidur. Ikah ka éh ju lam kama, lôn bah kuéh bak dapu. Kon peulaén ka hék kupeugah ka, teuga lôn peugah hana ka deungoe, biôh lôn peugah pih hana ka patéh, ikah nyang ka hana ka seumayang cit. Jinoe ka éh ka lam kama, lôn bah kuéh bak dapu. Takot lôn kuéh ngon kah, nyoe meuté-meuté ujeuen turôn geulanteue, tak kah keunong lôn. Gak, gak yo lôn bacut, ka éh bak dapu. Eh, nyan jih. Ya kan? Eh, tanyoe bak dapu. Mita ju ubat-ubat nyamok meulhèe boh kotak. Ai, eh, tanyoe bak dapu. Dah, eh, bak dapu tanyoe. Seminggu hana cit ubah, balek lom. Ha, balek lom. Baru poh. Pukul. Pukul istri itu bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Pukul ghaira mubarrihin. Iji poh inong nyoe bang ka lagèe poh pancuri. Bak na siteungoh lakoe model mat bak lipèk bajèe binyem, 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 binyem. Kawoe bak nèk ka re. Nèk ka meuninggai bak yo. Keupeue han balang eh hati lagèe nyan. Iji kon lagèe nyan lam agama tanyoe. Kadang-kadang tapeusalah agama. Lam agama mantong teungku jeuet poh inong. Beutôi lam agama jeuet poh inong, tapi memukul istri itu bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Nyan jih. Pakon han geubi poh bak muka? Pakon? Karena meunyoe teukeudi tapoh bak muka enteuk reuloh gigoe, tanyoe cit nyang keunong kheun. Sama kita membuka aib kita sendiri. Tamat iku inong tanyoe, tamat, nyang tapeuduek gigoe. Meutabu gigoe. Keu lé inong tanyoe, "Mak, bang, meutabu, bang." Oh, ya. Ilée. Mupake tanyoe lheueh nyan kemudian damai ngon keuluwarga gigoe inong jika hana lé dua aneuk nyang keu. Ayah. Aman lom tanyoe, damai lom tanyoe, kemudian tawoe lom keunan. Jadi nanti inong tanyoe nyang hana lé gigoe koi tôb-tôb mangat bèk deuh bak gob. Supaya mangat teutôb na, mangat teutôb akai tanyoe bang dub nan sayang inong tanyoe keu tanyoe. Mangat bèk deuh ompong gigoe nyang itôb supaya gob bèk ikheun keu tanyoe. Tapi apa? Sampai kapan dia bisa menyembunyikan hal itu? Siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen, yang akhirnya nanti orang juga akan tahu. Nyan watèe ka iteupeue lé gob nyang kiban peue ikheun, peue ikheun keu inong tanyoe kon. Keu soe cit ikheun, keu tanyoe lakoe keunong keu. Kalon keu peurumoh i Gonggong, ah. Lhèe buleuen lheueh meukawen ngon i Gonggong, ompong i beulaku. Leh kiban jihayak lé gonggong. I gonggong nyang keunong keu. Lakoe. Tapoh inong sama artinya menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri. Maka jipoh inong nyoe bék bak muka, bak bagian laén, bak beutéh, bak pah. Itu pun bukan untuk menyakitkan. Ganji ka. Hana paten sumat nyang ka. Gét nyan poh hi. Kon poh lagée nyoe. Nyan tadeuk bak bingkeh tum. Hei. Iji kon poh inong ka untuk tapeusadar inong. Sadar nyoe hak Allah memberikan kepadanya, bukan kita yang menyadarkan orang. Lagée poh aneuk. Tapeusadar aneuk kon untuk tapoh, tapoh aneuk kon untuk peusadar aneuk. Nyang peusadar Allah. Jangan biarkan anak kalian takut kepada kalian. Meunyoe sering tapoh aneuk, aneuk takut keu tanyoe, bang. Ingat, takut itu berbatas. Takut itu berbatas. Ketika rayeuk tanyoe ngon jih, mantong takut keu tanyoe. Tapi suatu masa nanti, dia lebih besar dibandingkan kita, maka rasa takutnya akan hilang. Peue teugeureudak lom aneuk tanyoe? Jak beuet kan? Jak beuet peue? Tapi ndeue kan. Pakon jeuet lagée nyoe? Ka awai tapeutakot aneuk tanyoe. Jangan kalian jadikan anak kalian itu takut kepada kalian. Tapi bagi cit, aneuk tanyoe beuseugan keu tanyoe ayah ho. Karena kalau segan dia kepada kita, dia hargai kita sebagai ayah, walaupun besar pangkat dan jabatannya nanti, badan rayeuk, pangkat rayeuk, yang kita tetap sebagai ayahnya akan dia segani. Gét nyan. Maka poh aneuk nyan teuga-teuga laju. Kon lagée nyan jih geuyue. Inong lagée nyan jih. Ya, ganji. Kali tapoh, hai tem cit seumayang kiban. Glah tanyoe di pengadilan Allah singoh bang sebagai lakoe. Watée geutanyong lé malaikat singoh di akhirat, "Beutôi inong kah ho?" Takalon meunurot keu ribo nyoe malaikat. Nyoe jih hana seumayang, ijih hana puasa, ijih hana jak majelis taklim, nyoe kiban. Malaikat, "Allah leubeh teupeue keuadaan lôn seulama ngon jih di donya dilée. Ka lheueh lôn peugah gét-gét, ka lheueh lôn dot, ka lheueh lôn teuna, ka lheueh lôn poh." Hana ipatéh malaikat. Di keutika nyoe nyang tajaweueb dikeue malaikat singoh bang. Meunyoe tanyoe jatah tamong lam syeuruga, maka malaikat mempersilahkan, "Kalau ka lagée nyan bang, ibang tamong lam syeuruga." Keu lé inong tanyoe, "Mai lôn, makcik keudeh ju." Bye-bye tanyoe. Gét nyan. Seubab nyang paleng meukarat tamong lam syeuruga singoh tanyoe agam. Inong mudah. Seubab tanyoe meusangkot-sangkot. Gohlom lom pangkat dan jabatan yang kita sandang ketika kita hidup di dunia. Meutapih-tapih tanyoe ideh singoh. Nyoe ngon desya tanyoe nyang pernah tapeubuet. Meunyoe inong pane, cicém, brat lah nyan. Tamong lam syeuruga. Lakoe lam nuraka akibat, bah inan ni. Nyoe ék lakoe, tamong nuraka. Ék tanyoe, brat blah nyan, tamong syeuruga. Tamong syeuruga dah. Malakoe deh, tapi nyan, hana tanggong jaweueb tanyoe. Awak nyan muda. Mangat awak nyoe. Indah singoh ideh. Tapi pakon ramé nyang lam nuraka u inong? Memang ramé inong agam. Dak jinoe dak jibakalon, dak ramé inong agam. Makanya ramé awak nyoe ideh singoh. Nyang yakin ibadah kalian perempuan, nyang yakin maksiat awak nyoe cit. Lagée nyan. Maka meunyoe inong singoh tamong lam syeuruga, lakoe lam nuraka, adak geuhôi deungon lé lakoe tanyoe watée nyan, tanyoe lepas tangan ketika itu. Mai! Tanyoe ayah ai. Ha. Lôn keudeh. Mai lôn apa ki? Kiban-kiban nyang gét ju inan. Angkat. Tanyoe agam bisa lagée nyan? Ha. Dihila tanyoe lé inong tanyoe. Ditarék tanyoe lé aneuk tanyoe. Sebelum masa ini sampai kepada kita, bang, tunaikan kewajiban kita sebagai ayah dan suami terhadap apa yang kita pimpin di dunia ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Abang, bapak, ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalah ya, nyang kaya. Nyang untuk peuglah tanyoe, dubna lalée tanyoe jinoe bang ngon seubab nyoe. Tamumita uroe malam bang, tapi keuwajiban keutika inong tanyoe hana pakai jilbab, hantom pernah tayue. Tanyoe yue dah. Lagée nyan inong hana pakai jilbab, yue tôp. Ka tôp ulée. Beungoh yue sigoe. Cok uroe yue sigoe. Seupôt eunteuk keuneuk teubiet hana tôp ulée. Singoh tôp. Singoh beungoh lusa deuh kan tôp. Tôp, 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 na takheun. Nyan tok apai. Meunyoe bisa rekam, rekam tok nyan. Tok, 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 tok. Watée takheun lagée nyoe tok, tok, hai kém tok. Na peue tajaweueb singoh di peungadilan Allah. Nyan mantong. Glah tanyoe, nyoe mita glah ho. Jangankan ngon ureuëng laén, ngon keuluwarga tanyoe jinoe tanyoe mita-mita glah. Ngon keuluwarga tanyoe mita-mita glah. Jinoe, oh, bang, biasa tanyoe, bang. Watée ka trok keudeh singoh meunyeusai awak nyoe, yakin keu awak nyoe. Aneuëk tanyoe hana nyang lam dayah meusidroe. Aneuëk tanyoe hana nyang saleh atau nyang salehah meusidroe. Siapa nanti yang akan membantu kita di sana? Tapi kalau na aneuëk tanyoe lam dayah, aneuëk tanyoe tadidik, tanyoe sebagai orang tua mencari rezeki, kemudian tadidik aneuëk tanyoe, tajaga inong tanyoe, inong dan aneuëk nyoe kheueh nyang akan tulông tanyoe di akhirat singoh. Ketika tanyoe bang taék di ateueh céng lagée nyoe, di tron blah neuen atau di tron blah wie, jak bak tanoh. Pulan bin Pulen nyang dari Gampông Pulen, ék keunoe, ék tanyoe. Lagée nyan di céng lé malaikat, di tron blah wie, jak bak tanoh. Watée nyan kheun lé malaikat peue, "Bang, keudeh teumpat bang. Anco dak ko bang." Ideh, ideh. Ilikot nyan soe, ék ma aneuëk tanyoe. Ék inong tanyoe. Ka siap macet, ka. Mulai céng, jitron blah wie jak cit bak tanoh. Sama dak ngoya awai nong macet. Cit saboh rumoh iladong malaikat. Abang, macet teudong ju nyan. Keudeh, di likot nyan ék aneuëk tanyoe. Lagée nyan ék aneuëk tanyoe jitron blah neuen biôh. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong gata meutuwah lam syurga deungon kesejahteraan dan keselamatan. Watée tamong aneuëk tanyoe lam syurga sigohlom tron di ateueh céng nyoe ibu bapak. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh anak kita ketika itu peue? Mak ngon ayah lôn pat malaikat? Mak ngon ayah lôn pat malaikat? Watée nyoe keuh malaikat geukheun bak aneuëk tanyoe, "Manyang toh mak ngon ayah kah? Nyang dua droe sigohlom lôn bunoe ho malaikat." Oh, nyan anco dan jab bandua. Nyoe kon masalah jab malaikat awak nyan pat. Awak nyan lam nuraka malaikat. Awak nyan lam nuraka dia dua-dua. Malaikat lagée nyoe. Meunyoe lôn uroe nyoe, meunyoe awak nyan lam nuraka uroe nyoe malaikat, bah kheueh lôn ikut serta bersama mereka dalam neraka. Ka hék that mak ngon ayah lôn geudidik lôn malaikat. Mak lôn 9 buleuen dipeulahé ulôn, dimeungandong ulôn, kemudian geupeulahé ulôn, kemudian dijaganya saya, ayah saya, hana geupeuduli sakét, hana geupeuduli ujeuen, hana geupeuduli geulanteue geujak meumita untuk dididik ulôn. Maka oleh karena demikian, ka sép that malaikat lôn peususah amak ngon ayah lôn watée di gampông dilée. Uroe nyoe malaikat, kalau mereka susah, biarkan saya ikut susah bersama mereka. Kheun lé malaikat, maksud kah peue? Maksud lôn malaikat, bah kheueh lôn jak seutôt awak nyan. Hanjeuet! Meunyoe hanjeuet, peuteubiet awak nyan. Nyan pih hanjeuet. Manyang jeuet baki cit. Nyang jeuet awak nyan baki inan ka jak ju keudeh. Kheun lé malaikat watée nyan kheun lé aneuëk tanyoe, "Han malaikat." Teungoh dakwa-dakwa malaikat watée nyan ngon aneuëk tanyoe, turun perintah daripada Allah bak watée nyan bak malaikat. "Malaikat!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Cabot ureuëng tuha nyan. Sudah Kuampuni dosa kedua orang tuanya karena dia memiliki seorang anak yang taat kepada-Ku dan Rasul-Ku." Cabot, cabot. Jinoe ju. Inan keu malaikat, hui malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah, malaikat Zabaniyah nyang dua droe dari ladong Bandamong bunoe tabek keudeh, tarék keudeh. Tarék keudeh. Nyang tengok. Betapa bahagianya kita apabila nama kita yang dipanggil ketika itu. Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulen, dari Gampông Ladong, ék watée na ureuëng preh. Padit bahagia tanyoe kakak abang nyang dipanggil bak watée nyan meunyoe nan tanyoe, oh ya Allah ya Karim. Kon tanyoe tanyong bak inong tanyoe pakon kadang tanyoe ihôi. Geuhôi lé malaikat, kadang na aneuëk tanyoe nyang tuha di ateueh. Oh, keu cuba tajak kalon ilée. Tapi betapa kecewanya kita ketika itu, Bapak, Kakak, apabila yang dipanggil watée nyan tetangga binéh rumoh tanyoe, tetangga tanyoe. Hana kon takheun-kheun jih bak lakoe tanyoe, pakon mamak cik hôi, pakon tanyoe hana. Oh, tanyoe lé. Pakon mak cik hôi, lôn na aneuëk lôn preh di nyang tuha. Oh, mak cik hana aneuëk. Aneuëk tanyoe pat dikeue lakoe tanyoe. Kadang-kadang likot tujoh, ban tujoh, meuriti likot tanyoe. Ma peue dah preh? Kon hanco dah udeb tanyoe? Sinilah penyesalan akan timbul ketika itu. Ya Allah, ya Karim, takheun bak lakoe tanyoe hana lé, bang. Ban tujoh likot. Sajan tanyoe inoe. Nyoe. Makai peran seorang anak yang saleh itu, ibu bapak, di dunia bahkan sampai ke akhirat nanti, dia akan senantiasa setia dan selalu setia untuk di mana keselamatan, untuk di mana orang tuanya nyoe beuseulamat. Makanya abang-abang tuan ban bandum, bapak, kewajiban tanyoe sebagai ayah, didik aneuk tanyoe tentang fardhu ain. Hana musti beumalem aneuk tanyoe, bang. Hana beumusti aneuk tanyoe beujeuet ipeudong pesantren. Hana musti aneuk tanyoe beujeuet that dibaca kitab, tidak. Ét item mantong jak beuet, itu'oh cara seumayang, item peubuet seumayang. Itu'oh cara puasa, item peubuet puasa. Itu'oh cara boh jakeuet, meunyoe na trok nisab, item boh jakeuet. Nyang ka jeuet na. Peue keuwajiban hari-hari? Boleh. Makanya adik-adik yang muda-muda deh, kalian yang mengaji, yang na majelis taklim aneuk-aneuk muda inoe bak meunasah, itu bertanda kalian telah berusaha untuk sayang kepada kedua orang tua kalian. Sebahagian daripada tanda sayang sidroe aneuk bak ureueng chik, hana laén adik, mau dia menuntut ilmu fardhu ain untuk membebaskan, yaitu kewajiban fardhu ain yang na bak ureueng chik. Makanya adik-adik tuan-tuan, awak nyoe beuet inoe. Na majelis taklim aneuk muda kah? Nah, alhamdulillah. Lakée meurunoe seumayang bak gurée tanyoe inoe. Dari ayat seumayang peutimang, Allahumahdini beujeuet. Doa kunut beutimang. Teukeudi singoh awak nyoe meukawen u gampông luwa, mangat awak nyoe. Apalagi nanti sigoe-goe kadang awak nyoe meuteumé inong nyang santriwati. Kadang teuk lheueh meukawen dipakat tanyoe dong jamaah sigoe-goe. Tanyoe imum, tanyoe ka jeuet, ka tateujeuet dong. Ma meunyoe i gampông kon tanyoe mupalét-palét, ma paki tadong. Bang, tadong imum tanyoe sigoe, bang. Ka seumayang juga ilée. Lôn teuk. Tanyoe han jeuet. Maka oleh karena demikian, nyoe adik-adik lôn ban bandum, belajar kalian sebaik mungkin. Nyoe tanda awak nyoe sayang keu ureueng chik. Dan seumayang awak nyoe nyang awak nyoe peubuet ateueh nyang beutôi, maka pahalanya akan sampai mengalir kepada ayah dan ibunda kalian sendiri. Walau ayah ngon mak tanyoe ka hana lé. Aneuk muda nyang tem jak majelis taklim, itu bertanda ciri seorang pemuda yang ingin melatih diri untuk berbakti kepada kedua orang tuanya. Hana musti awak nyoe duek lam pesantren. Hana musti awak nyoe peumondok di pesantren lé. Sebab awak nyoe ka rayeuk-rayeuk dua uroe teuk ka meukawen. Keureuja peureulée awak nyoe, jak beuet beuna majelis taklim bék awak nyoe tinggai. Nyan mantong. Lakée meurunoe dari mulai tueng iseumayang sampai paki cara taseumayang, rukun qauli, rukun fi'li, dan rukun qalbi, itu kita sertakan di sana, insya Allah. Ngon demikian kalian nanti golongan daripada juga anak yang saleh atau yang salehah bagi yang inong. Abang kakak ibu lôn tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Nyan lam nuraka, kalau lé Nabi na lam nuraka, kemudian Nabi dikeluarkan, keluar Nabi dari neraka, ngon deraian air mata Nabi kita keluar dari neraka, masuklah Nabi kita ke surga Allah. Lagée nyan tamong Nabi dalam surga, disambut oleh bidadari. Luar biasa cantiknya bidadari. Hantom geukalon lé Nabi ureueng seulagak nyan. Jok saleuem bak Rasulullah. Kemudian Nabi menjawab salam mereka. Saboh riwayat peugah, Nabi yang memberikan salam mereka dan kemudian mereka menjawab salam Rasulullah dengan sangat menyejukkan hati. Bidadari nyoe ibu bapak tuan ban bandum, nyoe lakée meuah kakak ibu. Nyoe bak ibu-ibu lakée meuah, Bu. Bidadari nyan, oh hana keu awak nyoe inong. Nyang khusus keu kamoe agam. Ma kamoe nyang inong kiban teungku, hana bagi-bagi jih. Ma hana meubiôk, hana meubiôk. Hana awak nyoe. Nyang na keu ureueng inong nyoe singoh, apabila kalian mau melakukan empat perkara, insya Allah kalian akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe jeuet keu ratu bidadari mandum singoh di akhirat. Amin. Tapi lakée meuah jih ibu, kakak. Oh, kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakée meuah. Maksud lagée nyoe, lagée nyoe, maksud lagée nyoe. Maksud ya awak nyoe cit. Awak nyoe cit, tapi kon lagée nyoe. Awak nyoe teungoh muda lom. Umu awak nyoe 17 thon. Muka awak nyoe lagak-lagak. Meunyoe lagée nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu kau. Bungu. Lagak bidadari nyan lah, dek, bidadari nyan kakak ya. Watée geujieb ie nyan, deuh rot rukung nyoe thon ie. Tanyoe deuh. Kalang na nyan. Anggeue bidadari itu, ya, meunyoe geujeungeuk keunoe u barôh lagée nyoe, lagée nyoe malam, tersenyum bidadari, cahaya gigi bidadari mampu menerangi dunia sebagaimana siang hari. Tanyoe ujoe kén. Teungoh criet mata uroe cok uroe timang, gelap masa depan kalau niko. Makajih hana saban awak nyoe ngon bidadari. Singoh geuh nyan. Bidadari nyan kalau dimeuludah keunoe u barôh kakak. Dimeuludah keunoe u barôh. Cuh, rhot iludah bidadari kini. Ula u bumoe nyoe, keunong tanoh, maka seluruh bumi ini akan menjadi kasturi. Oh ya Allah ya Karim. I babah tanyoe. Angku lôn peugah kon lagèe awak nyoe. Ma awak nyoe singoh lagak lom. Lagak-lagak lom awak nyoe. Awak nyoe singoh, kalau bidadari jieb ie rot rukung deuh itron ie, kalau ratu bidadari rot ruang deuh kalau itron ie. Dub non lagak awak nyoe. Dan kalian nanti enak di surga, hana payah keureuja. Tanyoe lam syeuruga nyoe, bang, ya. Tanyoe lam syeuruga singoh kakak, peue nyang heuet nyan talakèe mantong. Talakèe trok. Trok. Nyoe boh kayèe lam syeuruga nyan kan. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Pepohonan di surga itu, buahnya itu lebat, hana putôh-putôh, dan tak ditegah, tak dilarang untuk memakannya. Boh kayèe syeuruga nyan, meunyoe geupeugah inoe keunoe. Ubo kayèe lam syeuruga nyan, ibu bapak, wateuh. Ubo wateuh. Oh, beda deungon gampông. Ubo nyoe wateuh. Kiban taék teungku, hana payah ék lé. Tinggai tunyok dah. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn peumamtam nyang masak jih. Oh, awai ya Allah, oh, awai ya Allah, oh, awai. Itron deungon nyan ijak katanya. Ya tinggai cok. Lagèe nyan tacok iteubiet lom nyan. Tacok lom iteubiet lom, tacok lom iteubiet lom, tacok lom iteubiet lom. Hana putôh-putôh. Hana payah boh pupuk. Hana payah boh baja jih. Adik, tapajoh, ya kan? Tapajoh, hana tam pajoh, boh kayèe syeuruga. Maka lam syeuruga nyan, ibu bapak, hana ureueng nyang tukang urot idéh. Sabab hana ureueng urot ateueh bak kayèe. Sabab bak kayèe idéh hana payah ék peurot, hana ék peurot. Jadi nyang na ék baru na rot. Keu nyan. Di tanyoe singoh lam syeuruga nyan awak nyoe, ya Allah, ya Karim, kalau kita bayangkanlah dengan akal pikiran tanyoe ibu, cuman syeuruga nyoe hana bisa tabayang. Ya. Kalau seandainya lah Allah Ta'ala memasukkan kita ke surga nanti, bahagialah kalian ibu bapak dan tanyoe ban bandum berbahagia. Tanyoe tinggai éh dong inan. Awak nyoe saboh teumpat éh nyan, deundayang awak nyoe inong nyoe, bidadari deundayang awak nyoe, pembantu awak nyoe. 70 droe saboh riwayat peugah. Na nyang peugah tujuh orang. Tujoh droe bidadari nyang keulileng tanyoe, peue nafsu tinggai peugah bak awak nyan. Haus kita, tinggai peugah bidadari, "Ri, kakak haus. Ambilkan kakak air." Ie peue kucok kak, ie susu, ie madu, peue ie peue kak, ie putéh, ie ladong, ie putéh jih. Ie putéh jih. Dan manoe di dalam syeuruga kakak ibu. Nyang keu nyan. Anak-anak sungai yang ada di surga, ada anak sungai susu, na aneuk sungai madu, na aneuk sungai ie. Tanyoe bisa manoe idéh ngon ie susu. Na manoe ngon susu, tanyoe inoe, seukaya-kaya keu ureueng di ladong, na tom ie manoe ngon susu? Pat aja. Keuneuk rugoe. Bèk tamanoe ngon susu, bèk tamanoe. Nyang lilèh bak plôk tatarek beli. Nyan duek ayak nyoe. Lam syeuruga manoe susu. Tanyoe teungoh tapeugot susu keu lakoe, tapeugot susu, peugot susu. Tatarek. Peuduek di meja. Lilèh. Teujawoe nyoe. Aneuk sidom ikalon keu dari uman. Peugah bak mak, "Eh, mak meh, mak nyan, mak meh dan." Mak siumu udép, mak lhèe goe baru mak teumé baju nyan. Coklat saboh, putéh dua goe. Nyan putéh hanya mak meh dan putéh hati tanyoe, untuk ka ijak jadi taék tanyoe keunan. Ka tanyoe. Tanyoe lé tacawoe susu lakoe tanyoe, susu aneuk tanyoe. Keuneuk peuduek, deuh takalon lilèh, teutarek. Ha. Habéh. Tacilèk duek nan aloh ayak tanyoe. Duek nan kriet tanyoe. Peusalah tajok keu aneuk miet Nabi. Nyang sidom ikalon, hana lé dah mak, ka icilèk mak. Duek noe kriet tanyoe, Pak. Duek noe kriet tanyoe. Itanyoe meu'ah lôn peugah, meu'ah lôn peugah nyoe. Itanyoe batok tamuet. Padahai peue salah beutôi. Beu-beu até nyoe. Nah, ya. Maka karena demikian, idéh teungoh na mandi susu. Mangat! Na lulur. Tanyoe inoe na cit lulur, lulur lumpur. Keu labé tapeudong inan. Ya. Na lulur nyoe idéh mangat. Binatang yang ingin kita makan, si inoe beuruwak na ni, beuruwak na ni. Turi beuruwak. Geutanyoe keuneuk pajoh si beuruwak tinggai peugah, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hawa that keu si beuruwak beuteupanggang, ya Allah." Nyang beuruwak nyan ipo ngu laju lam cipe, ka lheueh teupanggang. Na payah drop, ha, na payah timbak, ha, na payah peumutu, pup, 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 hana payah. Nyang kata payah dari Amidah aja, hana payah. Hana tinggai peugah. Pup, ka lheueh teupanggang. Tinggai pajoh, tapeusapat tuleueng, tuleueng jeuet keu beuruwak dah. Po dah. Nyang keumudian lam syeuruga, oh ya Allah. Luar biasa. Ma la ainun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatara ala qalbil basyar. Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, dan hantom pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Itulah yang Allah sediakan untuk hamba-hamba-Nya yang saleh, yang taat kepada Allah di dunia ini. Luar biasa lam syurga. Ah, meunan. Adi Teungku lam syeuruga na pintoe-pintoe Teungku? Na. Ureueng lam syeuruga nyoe ibu bapak hana lé peunyakét dengki. Luwah tanoh tanyoe sejauh mata memandang. Luwah teumpat nyoe sejauh mata memandang, hana lé pageue-pageue deh. Hana lé ureueng brok até peuteuek-peuteuek pageue deh. Nyoe luwah taleueng bi, oh, kotok bi tu na. Hana. Ideh lapang dada tanyoe mandum. Sifeuet beungéh tanyoe hana lé deh. Keumudian sifeuet brok até tanyoe hana lé deh. Sifeuet dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, takabur hana lé tanyoe deh. Iri hana. Gob na leubeh lam syeuruga. Na iri tanyoe? Han. Kalau di gampông cit kalon, gob bloe moto tanyoe deumam. Gob peudong rumoh tanyoe sijuek tu'uem. Cit tu'uem dong até tanyoe ka idong, ka idong tu. Nyang pasti kredit, pasti kredit. Maka peue ata gob dayah tu? Nyang dua roti tarik ya, dua roti tarik ya, dua roti tarik, dua roti tarik. Cuba kita lah. Subhanallah. Engga lagèe nyoe keu anco udép tanyoe rasa bèk i gampông udép lam gunong sidroe tanyoe. Baru mangat. Makajih nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, hana peue tapeuteun kheun gob ibu ya. Tanyoe nyoe hana peue tapeuturot that lagèe kheun gob. Pakri cit, teun dong. Peue ikheun-ikheun lé. Sebab tanyoe na lhèe boh, lhèe boh nyang hana akan sunyi dari kehidupan tanyoe lam donya nyoe. Nyang pertama, tanyoe hana sunyi bang daripada udép ngon maté. Meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép, meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Meunyoe kon udép, meunyoe kon maté, peue Teungku hana sapeue, pokoknya meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Nyang keunan. Nyoe i mumet hana Teungku, i seungab hana, nyan hana, hana. Jadi meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Nyang dua, nyan hana sunyi tanyoe. Nyang keudua hana sunyi daripada nyan susah ngon seunang. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang susah, meunyoe kon susah seunang. Geuh nyan. Nyang keulhèe, nyang hana sunyi daripada tanyoe kheun gob. Nyoe ingat dek, dek lé teungku-teungku dek. Walaupun gèt tapeutimang masyarakat tanyoe dek, nyang gob teutap akan ikheun keu tanyoe. Tanyoe keuchik, tanyoe pimpinan gampông. Walaupun tapeutimang habéh-habésan hana keu tanyoe, teutap anggapan gob dan kheun gob tanyoe nyoe nyang paleng le. Yakin keu awak nyoe, karena kita tak pernah sunyi daripada lidah-lidah orang yang akan mengatakan untuk kita. Hantom sunyi. Deuh peue masalah, serba salah tanyoe udép lam donya nyoe. Tanyoe na aneuk, ikheun lé gob. Tanyoe nyang hana meuaneuk, keunong kheun. Cuba lom. Ka 12 thon tameukawen, keunong kheun, hana aneuk. Lheuh sanggong inong, ha. Lheuh lakoe hana paih. Keunong kheun. Nyang ramé aneuk pih keunong kheun, si Aat mah sagoe jih. Hana piôh-piôh. Meuriti lagèe jeuneurok jih. Boh peue urusan tanyoe, na ilakèe bu bak tanyoe meusaboh pingan tu aneuk. Maka bèk peutimang dak kheun gob, lanjut lagèe tanyoe ju. Tanyoe hana aneuk meuubat ju, usaha-usaha ju. Lagèe nyan jih. Nyang kheun gob bah ikheun. Tanyoe nyang ramé aneuk laju, laju, laju ju. Singoh tinggai ék keuchik, hana payah pakat gob. Nyan tanyoe, tapi tanyoe, dan tanyoe meulintèe tanyoe kan, cuco-cuco tanyoe, dak ék keuchik tanyoe, selesai buet na. Lagèe nyan jih hana peudeungoe dak gob. Han teulakèe breuh bak jih meusiaré, han teulakèe bu meusaboh pingan eungkôt meusineuk bak jih. Haya ju. Oke, jeuet-jeuet dia tengok. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya. Ka 11.30. Saya tu. Ka teubiet Nabi dari dalam surga, naiklah Nabi ke Sidratil Muntaha kembali. Nyoe ulang nyoe, nyoe tawoe ju tu. Meunan trok bak pertengahan Sidratil Muntaha, inan na cabeueng kayèe, cabeueng Sidratil Muntaha. Geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyoe ot noe batas lôn Muhammad. Nyoe teumpat abéh, abéh ateueh batasan di antara alam malakut ngon alam lahut. Muhammad, maju ke depan ya Rasulullah." Maju Nabi tanyoe ke depan. Malaikat Jibril mundur. Geukheun lé Nabi tanyoe, "Jibril, pakon tamundur jak iko sajan lôn?" "Hana bisa Muhammad. Nyoe alam lôn Muhammad, nyoe watèe nyoe kon lé alam lôn. Kalau lôn ikut sajan gata, ya Rasulullah, maka saya akan terbakar dengan cahaya. Engkau dilebihkan oleh Allah, ya Rasulullah, tiga alam engkau bisa lalui, ya Muhammad. Jadi Jibril kiban cit lôn, jalan ukeue Muhammad, Allah akan membimbingmu untuk sampai kepadanya. Gét Jibril, doa keu ulôn Jibril, insya Allah ya Rasulullah, senantiasa selalu menunggumu di sini. Preh na. Geujak Nabi ukeue biôh, turunlah awan putih yang begitu cantik warnanya. Nyoe disebut dengan rafraf. Nyoe rafraf. Dibalot keu Nabi oleh rafraf nyoe watèe nyan, diangkatlah Nabi dari hijab ke hijab, dari hijab ke hijab, sampailah Nabi ketika itu ke Sidratil, ke mustawa, yaitu aras kursi. Watèe trok Nabi di aras kursi, inan geukalon lé Nabi na sidroe pemuda hilang dalam cahaya arasy. Sampai teudong Nabi geutanyong watèe nyan, bertanya Nabi, "Siapakah ini, ya Allah? Leubeh that aneuk muda nyoe geupeuduek lé Allah, neupeuduek lé Droeneuh, ya Allah. Ureueng laén dalam syurga, sementara aneuk muda nyoe dalam cahaya arasy. Apakah dia seorang nabi? Apakah dia seorang rasul? Apakah dia seorang malaikat?" Geujaweueb oleh watèe nyan ibu bapak tuan bandum bak Nabi tanyoe, "Ya Muhammad, dia bukan seorang nabi, dia bukan seorang rasul, tapi dia ialah seorang pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, hatinya senantiasa terpaut dengan masjid." Nyoe adik-adik lôn tuan, aneuk-aneuk muda dek. Nyoe tanyoe-tanyoe dek, hati nyang mantong galak keu agama. Teuka deungoe bunoe acara maulid buet awak nyoe, kemudian zikir na ruh awak nyoe, kemudian seulaweuet na ruh awak nyoe, Isra Mi'raj dan hari-hari besar Islam lainnya. Mudah-mudahan sebahagian daripada pemuda yang geukalon lé Rasulullah yang hilang dalam cahaya aras itu adalah kalian nantinya. Amin ya rabbal alamin. Aneuk muda yang senantiasa galak keu agama, yang tidak memprotes tentang apa yang dia tidak tahu, yang kon tukang bantah-bantah di bidang agama, dan ureueng agam, ureueng aneuk muda yang hatinya terpaut dengan masjid. Lagèe contoh, mangat até tamong lam masjid, lagèe eungkôt tapasoe dalam akuarium. Walaupun sempit, yang namun rasa-rasanya dia tak ingin keluar daripada aqua itu. Kon hati ureueng nyang tamong dalam masjid lagèe cicém tapeutamong dalam umpung. Walaupun dari emas yang kita buat umpungnya, tetap dia selalu berusaha untuk mencari jalan keluarnya. Nyoe, hati tanyoe kakak adik tuan bandum, terutama adik tanyoe nyang muda-muda adik, di ketika tamong dalam masjid adak jeuet beunyaman, paksa-paksa hati tanyoe beunyaman, brat jeuet bèk lagèe hati cicém tapasoe dalam umpung yang selalu berusaha untuk mencari jalan keluar. Gohlom taseumayang rasa beukaleu, gohlom lheueh saleuem rasa beuka tatubir. Nyoe ureueng nyang di mana hatinya terpaut dengan masjid lagèe hati cicém takot bak umpung. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, adik-adik, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, mau dia berzikir di segala keadaan. Pat mantong tanyoe, iji zikir nyoe hana pasti atau teumpat dong deh. Hana musti jih bak jamaah mantong. Sidroe tanyoe jeuet, sarang tamu honda jeuet. Dan zikir mampu menjaga orang yang berzikir untuk bermaksiat kepada Allah. Tanyoe kadang tateubiet seupôt, meuhonda, ujoe kheun ju ngon babah nyoe biu-biu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe na zikir bak babah tanyoe watée nyan, dak lewat aneuk inong gob, hana roh takalon, tapi meunyoe hana, taintat. Ho trok i. Geuh nyan. Na nyang meuselisih roh takalon, ai laén dak beuntuk i. Nyang geuh nyan. Tapi kalau zikir yang menghiasi lidah kita, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan lewat aneuk inong, hana takalon, la ilaha illallah. Tepat. Tepat. Tapi ingat cit, kalau tazikir ateueh honda nyan deh, dak jeuet bék teuga-teuga dah. Geuh nyan bék trok lam kawan ramé, dong, dong, hing, ma, da, da. Nyan idrop dah nyoe, ipasong. Geuh nyan ji, aneuk ladong, ladong, kadrop, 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 ka ikat nyan kadrop. Ikon lagée nyan ji. Tanyoe biasa-biasa mantong, biasa-biasa mantong. La ilaha illallah. Takeuneuk cok ata gob, ujoe meuratéb, oh, hana jadi. Teungoh tabuka umpung kaméng gob, takeuneuk cok kaméng gob, ujoe meuratéb. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Makin toe jaroe, la ilaha illallah. Hana jaga cok. Yakin kau nyoe? Yang pertama, Allah geujaga hati tanyoe watée nyan, geujaga buet tanyoe. Yang kedua, ka jaga ureuëng po kaméng. Nyang ka tameuratéb nyan ka jaga awak nyan. Jadi nyoe, Zikir mampu menjaga hati seseorang untuk bermaksiat kepada Allah. Tanyoe ibu, tangan ata giling asam tunti kan? Dah kena nampak pot. La ilaha illallah, la illallah, la illallah, la ilaha illallah. Dah kena nampak pot. Nyang kadang-kadang na sebahagian lakoe tanyoe sabe-sabe galak keu asam tunti, turi asam tunti. Ha. Asam bahai asam tunti biôh mangat babah lôn pajoh baroe nyan, baroesa nyan, baroesa raya nyan cit ka peuet uroe nyan nyan toh. Tanyoe na boh tunti apak tagiling hék tanyoe. Tapéh sagoe nyoe, icén sagoe jih, tapéh sagoe jih, icén sagoe nyoe. Nyan keuh nyang tagiling, tagiling, tagiling. Tanyoe kadang-kadang tapeubuet. Baroe nyoe, baroesa nyoe, baroesa raya nyoe tinggai peurangeue keuneuk maté, boh ampuna. Daripada takheun nyoe. Kon gét, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kon jeuet? Trok aneuk tanyoe, peue mak? Boh tunti ayah kah? La ilaha illallah. Untuk sambai tu ayah. Sama namanya. Ada. Jadi, na faedah. Tanyoe ék u tacot u, tacot u ngon reunong, tacot u, kan? U miyueb cot ngon reunong. Daripada meu-éh-éh tanyoe lagée tuan tu dak éh. Ah, daripada lagée nyan, lam peue cit? La ilaha illallah. Boh urot pahala meudeungoe. Lagée nyan. Beuna jih. Tanyoe bak teungoh laôt, bang kadang tanyoe jak meupeurahô hana teuntée nyan umu tanyoe bak ujong idong bak teungoh laôt. Bak ujong idong. Oleh tempo-tempo badai itu sampai gelombang meninggi ketika itu watée nyan. Bék watée-watée nyan mantong, cuba peubiasa. La ilaha illallah. Kena tarik kawin ni, la ilaha illallah. Beda tu meunak paling gepak mek getak raya. Kau tu meunak tu mai na. Ka geujok ka sikit tu meunak dah maka menyek-nyek dah buat tau. Lagi ni. Alhamdulillah ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Raseuki meuteumé, nyan teumé. Putôh nikmat. Hana ho keunan. Subhanallah. Hana hak lôn ya Allah. Aman tanyoe. Glah. Hana teuingat-ingat tanyoe deh. Nyoe hana putôh nyoe ka jadi. Meunyoe hana putôh bunoe, nyoe hana putôh, meunyoe hana putôh. Iji hana, meunyoe hana putôh cit putôh. Nyoe ingat nyoe beugét-gét takdir cit kana, nyoe putôh, hana meunyoe hana inan. Jeuet keu boh pikeran tanyoe meunyoe tapeugét meunyoe hana. Meunyoe teukeudi gabu nyang meunyoe hana putôh, meunyoe hana putôh, koh ju hana putôh, cit meunyoe putôh, meunyoe putôh, cit putôh, cit ka putôh, berarti hana lé. Gét nyan jih. Lé pikeran nyoe. Bék lé andai-andai nyan bék lé na. Meunyoe na mantong andai-andai hana mangat buah na mangat baju. Meunyoe hana kujak, meunyoe hana kujak, padahai ureuëng chik tanyoe dilée ka geupeurunoe tanyoe, ka geupeurunoe tanyoe ingin kembali kepada takdir dan menerima takdir Allah. Ka geupeurunoe tanyoe dari jameun dilée. Cuba jak kalon. Peue mantong keujadian nyang teujadi bak tanyoe nyang geupeugét lé Allah untuk tanyoe, bandum tanyoe untông. Meunyoe kalon. Untông nyan soe peurunoe? Aneuk ureuëng Aceh bak babah untông. Soe peurunoe? Nek tanyoe dilée. Keupeue untông? Menerima takdir Allah. Gadôh kaméng dua neuk tinggai sineuk, untông tinggai sineuk. Dua neuk gadôh. Tutong rumoh abéh, untông seulamat pula. Rumoh kan? Kaméng saboh umpung, abéh ipeutôh, untông ikeubah umpung. Untông ikeubah umpung. Rubah honda patah, beukah honda cayée, untông hana patah sigang. Patah, untông hana maté. Maté, untông maté sigang, meunyoe udeb hana keu ureuëng lé cayée sigang. Untông. Kon nyoe nyang geupeurunoe lé nek tanyoe dilée. Untông. Lagée nyan cit watée putôh eungkôt, putôh untông, putôh meunyoe hana ngon-ngon lé uyueb. Terima takdir Allah agar tanyoe tak meupikiran. Tanyoe nyang hana geujok lakoe lé Allah Taala jeuet, berarti dari gadih tanyoe, dari dara tanyoe trok tuha. Untông. Ilôn untông na geujok lakoe lé Allah, si pulan iban meukawen cayée muka beulaku lé lakoe. Nyang cayée muka na lakoe untông cit. Ilôn untông ya Allah na lakoe dak cayée-cayée muka na lakoe. Untông. Nyoe menerima segala takdir Allah. Dan inilah yang kita pegang. Makanya adik-adik dan tuan bandum, pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, hatinya terpaut dengan masjid, nyoe keuh nyoe pemuda yang Allah letakkan hilang dalam cahaya arasy. Ibu bapak tuan bandum, ketika sampai di sana, watée nyan keuh Nabi tanyoe bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ketika Nabi bertemu dengan Allah, Nabi melihat Allah dengan mata kepala dan mata batinnya. Nyoe pendapat yang kuat mengatakan, Nabi tersujud sungkur di hadapan Allah, sujud Nabi di hadapan Allah. Nyoe ingat, bukon makna jih Nabi sujud di hadapan Allah, Allah nyan dikeue Nabi. Kalau Allah di depan Nabi, maka Allah ketika itu berarah. Kalau Allah berarah, ternafilah satu sifat bak Allah Taala, qiyamuhu binafsi. Allah bukan di depan Nabi ketika itu, tapi Nabi di depan Allah. Ingat nyoe beda. Cara peugah biôk mantong. Allah kon dikeue Nabi watée nyan, tapi Nabi watée nyan di hadapan Allah. Allah tak berarah. Allah kon dikeue, kon di likot. Allah kon dineun, kon diwie. Allah kon di ateueh, kon di barôh. Allah kon lam alam, kon di luwa alam. Allah kon toe, kon jiôh. Allah nyoe ibu bapak tuan bandum, bukon, ai, pokok jih hana peureulée keu alam. Kon di ateueh angén, kon di ateueh bumoe. Mapa si Allah tunggu? Hana cocok pertanyaan pat bak Allah, karena Allah tak butuh kepada, sebab pertanyaan pat yang cocok untuk sesuatu yang butuh kepada tempat. Yang cocok pertanyaan pat untuk Allah, untuk sesuatu yang, contoh, bungong pat peuduek, ikeue pentas, ikeue pentas nyan tempat. Honda pat peudong, binéh jalan, binéh jalan tempat. Sesuatu yang hak tanyong pat bak sesuatu yang butuh kepada tempat. Sementara Allah tak butuh kepada tempat. Hana butuh kepada tempat. Nah, gimana tanyong pat? Sebab sebelum adanya tempat, Allah itu sudah lebih dulu ada. Meunyoe tanyong lé gob, umpama jih, boh butuh, boh hana butuh, boh cocok, boh hana cocok, pat Allah? Tinggai tajaweueb, Allah meliputi sekalian alam. Na Allah, na. Peue bukti na Allah? Na alam. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana ureuëng peugöt. Oh, berarti alam Allah tukang peugöt, soe jih peugöt, ayah ka peugöt. Nyek-nyek dak ka? Nyang keu dak tunggu, nyang gata tunggu. Tauhid, akidah tak boleh tawar-tawar. Nah, nah. Beupanyang cerita nyoe, ya. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geupeuwajéb teuseumayang bak Nabi watée nyan 50 watée. Nabi kemudian geutron bak langét nyang keunam, nyang keutujoh, langét nyang keunam meurumpok ngon Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa ketika itu, bak watée nyan geukheun lé Nabi Musa, "Muhammad, meunyoe 50 watée Muhammad, minta kurang ya Rasulullah. Allah Maha Rahman dan Maha Rahim. Meunyoe 50 watée hai ipeubuet lé umat gata ya Muhammad, meunyoe keu leubeh Muhammad, lôn akui leubeh that gata ketimbang lôn tuan. Tapi di bidang memimpin umat ya Muhammad, awai that lôn pimpin umat dibandingkan gata ya Rasulullah. Meunyoe 50 watée Muhammad, hai ipeubuet lé umat gata. Umat lôn mantong raya-raya panyang. Saboh watée le nyang meutapi-tapi. Na ramé nyang hana peubuet, nyoe 50 watée Muhammad. Kalau dia taat kepada Allah, hancur keluarganya. Kalau ipeutimang keluarga, hancur tentang ibadahnya kepada Allah. 50 watée, meunyoe keureuja meulaôt, gohlom taék lam bot ka ya dalam. Ék lam bot ya dalam. Meunyoe tapeutimang sumbayang, jih breuh hana di rumoh, aneuk lahé laju-laju. Mah ureueng ilap inong nyoe. Umat sumbayang ah. Dudoe peue? Kalau dia taat kepada Allah, maka hancur keluarganya. Minta kurang Muhammad. Nyoe keuh nyoe sosok pemimpin yang menjadi figur bagi pemimpin yang lain. Walaupun beliau yang paling mulia, beliau yang paling disegani, beliau yang paling dekat dengan Allah, namun beliau ketika itu mendengar saran daripada orang lain. Kon pemimpin nyang saran jinoe nyang beutôi. Ata gob han tem deungoe. Na pemimpin lagèe nyan. Meunyoe na gob peugah bèk lagèe nyan, bang, nyoe, nyoe bèk mubagi lé-lé dah, bang, bang, laén dah, nyoe, hana ita, bang, até biu, kata. Bang, nyoe, nyoe gampông tanyoe, peureulèe nyoe biu, bang, tulông gampông tanyoe ramé, bang, nyoe nyang tukang piléh, bang, nyang di gampông tanyoe. Tadeungoe nyan lagèe nyan. Gini aja, memang bagi-bagi aja, jo. Jangan lé biu, gini. Ijah tai kanan, tong kamoe gampông hana peureulèe péng awak nyoe, péng kamoe tong awak nyoe peuteubiet nyan tu. Hana peureulèe péng awak, bang, nyoe peue? Péng awak nyoe bloe moto. Peugèt rumoh awak nyoe. Kalau na péng kamoe kan tu, peuteubiet nyan tong, sabab kamoe hana jalan peuteubiet. Nyan tong teken, habéh. Hana bisa teken-teken tong duku, hana bisa teken-teken, ka keuh berarti bèk lé. Bèk, nan tong. Nya. Jadi maknanya seorang pemimpin yang mendengar nasihat atau mendengar instruksi daripada nyang na walaupun di bawah nyan dideungoe apabila itu yang terbaik, maka nyoe ciri pemimpin yang bijak adanya. Nabi balek, balek bak Allah Taala, kemudian lakée kureueng sembilan kali bolak-balik, akhirnya tinggai keu limong watée seumayang, turunlah Nabi ke dunia, wajéb keu seumayang watée nyan nyang pertama bak Nabi dan bak umat Nabi, pertama seumayang zuhur. Seumayang luhur nyang phon wajéb. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe abang, kakak, ibu, seumayang bék awak nyoe tinggai. Dak tatinggai dak seumayang jinoe kakak tuan ban bandum. Tatinggai seumayang jinoe, nyang singoh akan tapeutanggung jaweueb cit seumayang nyan di hadapan Allah. Sadar tanyoe watée tuha, nyang nyoe wajéb takada cit seumayang. Sigohlom na, seumantong na masa tanyoe, seumantong na watée tanyoe adé, seumantong sehat tanyoe, na watée seumayang bék tatinggai. Seumayang ju, keureuja tapeubuet, seumayang bék tatinggai. Sabab pakon? Nyang tatinggai jinoe nyan seulaén daripada desya wajéb cit tapeubuet singoh. Meunyoe ka desya mantong hana wajéb peubuet nyan laén. Lagée-lagée amphon nyan singoh, nyang nyoe wajéb cit peubuet. Meunyoe hana tapeubuet, geupeutanggung jaweueb cit di hadapan Allah. Nyoe peukara nyoe. Teungoh na keuseumpatan nyoe peubuet, sesibuk apapun kalian, sebanyak apapun urusan kalian, seule apapun kadang-kadang keureuja tanyoe lam gampông, seumayang bék awak nyoe tinggai. Seumayang. Seumayang nyoe kon untuk gob laén, untuk tanyoe cit. Seumayang, bang. Nyoe adék-adék nyang muda-muda, dék, berkah usia kalian, berkah rezeki kalian apabila kalian mau sholat. Seumayang tanyoe dék, bék awak nyoe tinggai. Meunyoe yoh muda mantong ék awak nyoe, ék awak nyoe peuteun untuk seumayang. Insya Allah, ketika kalian sudah menikah nanti, akan sulit bagi kalian untuk meninggalkan salat itu sendiri. Pakon? Karena ka malakah seumayang nyan ngon tanyoe. Makanya adék-adék nyang muda-muda, bék pike tanyoe ka tuha teungoh maté gohlom teuntée. Padit ramé ngon-ngon tanyoe nyang sibaya-baya ngon tanyoe sekarang telah kembali kepada Allah. Bagaimana keadaan mereka sekarang yang di mana mereka meninggalkan salat dari dulunya? Han geuteuingat tanyoe, tanyoe lagée boh u. Bungong lurôh, boh leupieng rhot, boh u muda jatuh, walaupun saboh-saboh teutap na rhot. Kemudian boh u pateun rhot, nyang riek hana payah tanyong. Cit pasti rhot. Man treb hana treb, mungkin nyoe meusangkot bak peuleupeu agak treb bacut. Nyan dong, nyang rhot ka pasti, tetap mati akan menanti kita. Bang abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah. Padit ramé syedara tanyoe jinoe nyang ka geujok keucok keukuatan lé Allah Taala, yang sudah stroke di rumah sekarang. Menyesal mereka meninggalkan salat. Sekarang mereka ingin salat, tenaga tak ada. Jinoe awak nyoe keuneuk peubuet taat, sementara keukuatan hana lé. Maka menyesai. Maka adék-adék, bang-abang, bu-ibu, malam nyoe tanyoe mantong geujok keuseumpatan lé Allah Taala lam momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe. Bék awak nyoe tinggai keuwajiban. Saboh mantong malam nyoe, momen memperingati Isra Mi'raj. Seumayang bék awak nyoe tinggai. Nyang laén awak nyoe patéh han geu. Seumayang bék awak nyoe tinggai. Ka jeuet nyan, saboh mantong. Tanom ngon até tanyoe. Niet ngon até tanyoe, "Ya Allah, suboh untuk kumulai seumayang." Teulat tabeudôh, kada aju. Leuhô teungoh beungoh, seumayang tanyoe. Adak meukarat, paksa. Nyan jih. Bék tanya jih, bék tabeunteuk-beunteuk. Nyoe, ya Allah, Tuhanku, karena ka lagée nyoe peugah lé Teungku malam nyan, nyoe aku phon seumayang. Tapi nyang cocok aku phon singoh, oh, uroe Jumaat nyang paih singoh. Nyoe uroe Jumaat, nyoe uroe beureukat, ratai uroe nyan paleng paih taphon. Bék, bah. Hana peue bang tunda, sabab umu tanyoe gohlom teuntée trok uroe Jumaat, bah. Sabab pakon? Meunyoe ka trok uroe Jumaat singoh, na lom sibuk laén. Ram karak-karak tanyoe bak meusikit kadang na jamé, hana paih Jumaat nyoe, Jumaat ukeue. Jumaat ukeue lagée nyan cit, hana paih Jumaat nyoe, Jumaat ukeue. Nyang paih lam puasa taphon singoh. Ujong itu deh. Maka oleh karena demikian, usia kita belum tentu sampai pada Jumaat ukeue. Dak jeuet, meunyoe suboh teuingat, suboh ju tapeumulai. Umpama teungoh malam teuingat, kada ju seumayang, seumayang Isya ju tanyoe ilée. Woe inoe mantong na Isya, seumayang Isya ju tanyoe, suboh, luhô, makai. Di ketika tapaksa tuboh tanyoe seumayang, ketika ka sabe-sabe tapaksa tuboh tanyoe seumayang, saboh masa teungoh bang, seumayang nyang akan dipaksa tuboh tanyoe untuk seumayang. Kon tanyoe lé paksa tuboh tanyoe seumayang, seumayang nyan akan memaksa tuboh kita untuk melakukan salat. Nyoe keuh nyoe makna seumayang ka malakah ngon tanyoe. Lagée tanyoe malakah ngon rukok, geuleuh bu, hana piep rukok, hana mangat babah tanyoe. Pakon? Karena rukok watée yue piep jih bak tanyoe. Kon tanyoe keuneuk piep rukok, rukok ayue piep jih bak tanyoe. Nyoe lôn piep laju, nyoe lôn piep laju itu ni. Gét nyan.